Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa 230 FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa number 1 most trusted radio network kinakadrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Hunyo 10, tuig 2024. Sa gihapon ini mo lang ni mga kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna dalakuan karon nga mga balita, Iloilo City Council gingisa Metro Pacific Iloilo Water sa hearing subong nga adlaw. Samtang sa ipabombo mo segment na pulo ka mga pamalay sa isa ka sitio sa Barangay Santa Cruz sa San Miguel, Iloilo, ginasaraduhan ang alagyan. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, Department of Social Welfare Development Regional Office 6 nakahatag na sa mga sobra 1.8 million pesos nga balor sa bulig sa mga evacuees nga apektado sa paglupok sa Mount Canlaon. Estudyante nga nagupo inom-inom sa iya mga biyan, ginmuno, patay sa Barangay Manasa, Alibudyan, Iloilo. Kag istoryanta man karon banwa ining isa sa mga hitabo dira iya sa may banwa sang San Joaquin, may konflikto karon sa duta. Sa aton sini nga matag palamati kag lauman kung tani nga way lang sang may matabo sini nga kinagamo kay as per information na mainit kunong sitwasyon sa nasambit sini iyang area nga kon sa din ara dito karon na banwa ang pilaman ka mga personalidad kag mga opisyales sa nasambit sining banwa. Bantayan na sa aton sinibrang nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na bombohanay sa udto. Sa iban pa karon nga mga talupang nun kag mga mainit man nga balita sa palibot sang pungsod. Ang mga latest man sini nga mga balita karon tutukan ta diri sa aton sini nga pagpangalagad diri man sa bombohanay sa udto, no? Sa aton sini nga mga kabombo. What's the latest diri karon iya sa aton iya nga mga kuturan, may kantanan man sa pila ka mga dalagko nga mga impormasyon sa palibot sa nga pungsod na Pilipinas. Now, sa aton sini karon iya nga mga kabombo, istoryahan naton na diri banwa ining sabahin karon sang pag-encourage man sa aton sini mga opisyalis sa pagsuksok sang face mask. No, kung madumduman nyo pati, may kantanan sa paglupok sa Bulkan Canlaon, nag-encourage gidiri sang Department of Environment and Natural Resources nga bisan pa paano dapat hindi kita magsalig, no? Hindi kita magkumpiyansa, magsuksok iniya sang face mask para hindi nga makapekto ining mga nagaupod sa hangin bala nga mga ash nga kung sa diin tugaman sa paglupok sa bulkan. Dito karon iya sa may Taal, sa may area sa Taal volcano, ginapasuksok man to sa face mask ang mga pumuluyo, no? Sa aton sining mga kauturan bangod man sa sining asupre o kung sulfur dioxide. Sa aton sining mga tagpalamati panugyan ini isang direktor mismo gani iya sang FIVOX kay mayara sila sang advisory na tuhoy sa sulfur dioxide degassing nga tugaman ini banwa sang hulag karon sang bulkang Taal. Sa aton sini nga mga kabombo, so dapat apisar nga yara pa lang sa alert level 1 ang bulkan Taal ni may phreatic eruption man nga nagluntad nga nagdugay sang 2 sini ka minuto kag 5 ka mga volcanic tremors sang nakaligad sini may nadlaw sang Sabado partikularmente ang nabatsyagan didto banwa, no? Ti istoryanta na dugang ang pila ka mga panugyan diri karon sang mga national as of the same time local
nga mga government branches naton sa pagpanugyan man may kantanan sa sining pagkumbat man namon sa or pagkumbat man naton, pag-away naton sa posible na makahalalit sining iya nga asupre. Ang oras naton 58 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga las 11 diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Dugang sini karon nga mga balita sa aton sini makuturan. Standby kamo kay patpaton naton ang mga nagapahuna sini karon kag mga dalagko nga mga local news. Pagbalik ta karon tingwan ta nga direkta makakonect dito sa may banwa sa San Joaquin at uhoy sa sining konflikto sa duta. Iban pagin sini nga mga balita dre speaking sa konfliktos duta sa may banwa sa San Miguel sa Barangay Santa Cruz. Ate mo man to, no? Sa aton sini nga mga kabumbo may nagsirado to ya sang alagyan sang masubra na pulo sini ka mga pamilya. Ang detalye sini aton iya nga balikan padayon tangapatpaton sa paday nga pagpalayag sa bumuanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress, ang moderate pressure Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Fast Paradyo Bombo. This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Lunes, Hunyo 10, 2024. Sa ating mga headlines, sa NBA, Boston Celtics abanse na 2-0 sa serye kontra naman sa Dallas Mavericks. Mga pagbati bumuhos mula sa mundo ng NBA. Ito namang water filtration truck ng Office of the Civil Defense inaasang darating sa Negros Occidental ngayong araw. Iba pang tulong paparating na rin. Pag-serve ng search warrant ng Special Action Force at Criminal Investigation and Detection Group doon sa Kingdom of Jesus Christ compound na pinamumunuan ni Pastor Apollo Kibuloy, naging tensyonado. Si Pangulong Marcos naman pinasinayaan ang bagong solar power pump irrigation project sa Isabela. 82 solar power pump project natapos mula 2023. Ilang lugar sa Southern Metro Manila laganap daw ang krimen na konektado sa Philippine offshore gaming operators. Mas mabigat naman ang mga penalidad laban sa mga telecommunication company ibinabala ng NTC. Ilang lokal na pamahalaan may alok na libreng sakay para sa isinasagawa ngayon ng ilang grupo na tigil pasada sa sektor ng transportasyon, lalo na ng grupong Maribela. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Inaasahan mga kabombo, mga ka-Star Nation na darating na sa Negros Occidental ngayong araw, 10 ng Hunyo ng taong kasalukuyan, ang ipinadalang tulong ng Office of Civil Defense na water filtration truck. Muna kasi itong ibinahe mula sa Metro Manila patungo sa Bacolod Port sa pamamagitan ng tulong ng Philippine Coast Guard, Philippine Ports Authority at Philippine Navy. Ayon nga kay Office of Civil Defense Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, na kapag-organisa ang kanilang panig ng isang team na siyang mag-aalok ng water filtration at aalalay hanggang ito ay may pagkaloob doon sa mga residente dahil na rin sa water contamination na naitala dala ng mga nalaglag na abo na una nang ibinuga ng Bulkang Kanlaon. Pangunahin kasing siserbisyuhan ng water filtration truck
ay yung mga residente at evacuees ng La Carlota City at La Castellana. Hanggang sa ngayong araw mga kabombo ay nakapagtala na ang Office of Civil Defense ng kabuuang 29,000 mahigit na mga apektadong individual kasunod ng pagbuga ng Bulkang Kanlaon ng Abo. Ito ay katumbas ng nasa 8,000 mahigit na pamilya na kanilang tinutulungan. Ang mga ito mga kabombo ay mula sa Western Visayas o Region 6 at Central Visayas, mula naman dyan sa Region 7. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, abay pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang bagong solar-powered pump irrigation project sa barangay Kabaruan, Quirino, Isabela. Nasa 65.77 milyon ang peso ang inilaang pondo sa naturang proyekto na sinimulan na gawin noong July ng nakalipas sa taon, na binubuo naman ang 1,056 na solar panels at kayang makabuo ng total wattage na output na abot yan sa 749,200 watts. Ayon sa punong ehekutibo, may nasa 150 na mga solar-powered pump irrigation ang tinatapos sa kasalukuyan, habang nasa higit 100 proyekto pa ang patuloy na ipinagagawa. Sa kabuuan, sabi ng Pangulo, ay nasa 82 solar-powered pump project na ang natapos at napagana na sa iba't ibang bahagi ng bansa mula noong nakalipas na taon. Daragdagan pa niya ng pamahalaan ang bilang na iyon, ayon sa Pangulo, sa susunod na panahon. Tinututukan naman ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOK ang mga lugar sa Southern Metro Manila para naman sa mga issue ng illegal na aktibidad umano ng Philippine Offshore Gaming Operators. Sinabi ni PAOK spokesperson Winston John Casio na kabilang sa kanilang mahigpit na binabantayan ang Muntinlupa City, maging ang Makati City, Pasay at Parañaque, kung saan may mga recorded cases na may kaugnayan sa Philippine Offshore Gaming Operators. Ito'y matapos nga na makatanggap sila ng ulat na nakakarating na sa Metro Manila ang mga nakatakas na manggagawa ng Pogo mula doon sa ni-raid na Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Dagdag pa ni Casio na binabantayan din ng mga otoridad ang mga illegal na Philippine Offshore Gaming Operators sa Cavite, kabilang ang mga nasa Bacoor area at Dasmariñas. Hinala ng mga otoridad ay ginagamit ang Ninoy Aquino International Airport bilang gateway para naman sa operasyon ng mga illegal na Philippine Offshore Gaming Operators sa southern part ng Metro Manila. Ako na tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito hong mga local government units sabay pinayuhan ni Senador Gatchalian na hindi dapat magpasilaw sa mga ibinibigay ng Philippine Offshore Gaming Operators at dapat din na maging mapagmatyag. May buong detalye si Bombo JC Galvez. Hindi dapat magpasilaw ang mga local government units sa mga ibinibigay ng Philippine Offshore Gaming Operators sa Pogo at maging mapagmatsyag sa mga Pogo sa kanilang lugar. Itong payo ni Senate Committee on Ways and Means Chairman Senator Sherwin Gatchalian sa gitna na rin ng sunod-sunod na pagsalakay ng mga otoridad sa mga Pogo, kung saan ang ilan dito ay umano'y kinasasangkutan ng mga politiko. Ayon kay Gatchalian, dapat ay maging alerto ang mga lokal na pamahalaan sa Pogo sa kanilang mga lugar at huwag gamitin ang mga katagang hindi nila alam o wala silang nalalaman. Sinabi ng mambabatas na nagiging convenient excuse o palusot ng mga local chief executives sa mga munisipalidad o lungsod ng mga ganitong sagot. Mahalagaan niya na maging mapagmatsyag ang mga LGUs kung may Pogo sa kanilang lugar, lalo na kung gusto nilang mapanatili ang mga ito upang matiyak na legal at hindi masasangkot sa anumang illegal na gawain. Dagdag pa ni Gatchalian, kung ayaw naman nila ng gulo na dala ng Pogo ay tularan ng ilang mga lungsod tulad na lamang ng Pasig at Valenzuela na naglabas ng ordinansa na nagbabawal ng Pogo sa kanilang mga lungsod. Una nang kinumpirma ni Gatchalian na may kaugnayan si suspended Bamban-Tarlac Mayor Alice Guo sa Pogo at Criminal Syndicate. May mga impormasyon din anya na si Mayor Alice mismo ang gumagalaw para magkaroon ng koneksyon sa iba't ibang tanggapan ng gobyerno. Kaya naman ganoon na lamang, napayuhan ng senador ang mga LGUs at local chief executives na maging mapagmatsyag at huwag magpasindak sa Pogo. Lumalabas na mayroong konkretong ebidensya na may link siya sa mga criminal syndicates na nag-organize nitong Pogo sa Bamban. So meron siyang link dito sa mga
organized crime. At in fact, mayroon ding mga information na siya mismo gumagalaw para magkaroon ng connection sa iba't ibang mga ahensya. Siya mismo may active participation na mabuo yung kanyang connection sa iba't ibang ahensya. Karapatan niya yun, na patunayan na inosente siya. Pero para sa akin, malinaw kasi yung mga dokumento, Sally. Yung letter of no objection, nakapangalan sa kanya. Yung application ng Hong Sheng, nakapangalan sa kanya. Yung building permit, siya ang applicant. Lahat ng mga iba't ibang permit, siya yung applicant. Yung Baofulan, siya yung may-ari. So lahat ng dokumento nakaturo sa kanya eh. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 8 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Binigyang diin ng Philippine Amusement and Gaming Corporation na ang tunay na banta sa national security ay mula sa foreign hacking at ganun din yung mga scam syndicates at hindi ang lehitimo raw ng mga lisensyadong offshore gaming operators dito sa ating bansa. Ito naman ang naging pag-iit ng chairman ng Philippine Amusement and Gaming Corporation at Chief Executive Officer na si Alejandro Tenco. Nakakatulong daw kasi ang lehitimong internet gaming licenses sa pagpondo sa mga proyekto ng pamahalaan na nakakapagambag ng mahigit 5 bilyong piso sa gross revenue ng ating pamahalaan mula pa noong 2023. Kaya panawagan nila na huwag pagbuntunan ng galit ang mga lehitimong Philippine offshore gaming operators dahil nagbabayad umano ng mga buwis ang mga ito sa gobyerno at nakakapagbigay ng trabaho sa maraming mga tao. Tiniyak din niya na mahigpit nilang tinututukan ang mga Philippine offshore gaming operators na nasa ilalim ng kanilang ahensya. Nabatid mga kabombo na sinabi ni Finance Secretary Ralph Recto na maraming negosyong naghahayag na Philippine offshore gaming operators sa mga ito, subalit hindi tunay na pogo ang kanilang operasyon dahil wala silang sapat na permiso. Samantala, nakatakdang maglabas ang National Telecommunications Commission ng isang memorandum circular na maglalatag nitong mas mataas na administration fee sa mga penalties sa mga telecommunications. Ito ay sa sandaling labagin ng mga ito ang iba't ibang regulasyon ng bansa ukol yan sa telecommunications katulad ng ownership limit. Ang iba pang violation ay kinabibilangan ng mga sumusunod. Kabilang ho dito itong operasyon ng walang valid authority and registration, late filing ng extension, late o hindi pag-usumite ng reportorial requirements, illegal possession, pagtatayo at operasyon ng radio transmitted at illegal na paggamit ng frequency. Sa ilalim din ng naturang memorandum circular ay magkakaroon na ng taunang performance audits para yan sa mga telecommunications, broadcast at radio services para matiyak ang kalidad ng kanilang serbisyo. Tataasan din ng National Telecommunications Commission ang mga penalidad para sa mga iba't ibang paglabag ng 5,000 piso hanggang 2 milyong piso kada araw na paglabag. Ang dating minimum lamang na 200 pesos kada araw ng paglabag. Para sa ownership share limitation, ang penalty ay mula 150,000 pesos hanggang 600,000 pesos para yan sa micro business firm. Mula naman sa 750,000 pesos hanggang 3 million pesos para yan sa mga small businesses. Habang 5 million pesos hanggang 20 million pesos para sa medium businesses at 10 million pesos naman hanggang 40 million pesos para yan sa mga large enterprises. Ayon sa ahensya, marami pa ang mga salik na ikukonsidera para sa ilalabas na memorandum circular, ngunit tiyak na magkakaroon ng ilan pang public consultation depende sa pangailangan para rito. Bombo Sports News.
Muling bumuhos mga kabombo ang pagbati sa Boston Celtics matapos nilang talunin sa ikalawang pagkakataon at ito'y magkasunod ang Dallas Mavericks sa score na 105-98. Nagawa ng Boston na padapain ang Dallas sa pamamagitan ng impresibong performance ng buong team sa pangunguna ng point guard na si Jrue Holiday na kumamada ng 26 big points at 11 rebounds. Muli ring nagpakita ng all-around performance ang power forward na si Jason Tatum. Ibinabad itong si Tatum ng 45 minutes at naglabas ito ng 18 points at 12 assists at siyam naman ang naging rebounds. Nagambag din ng 21 points at 7 assists si Jaylen Brown. Hindi naging sapat ang 32 points, 11 rebounds at 11 assists. Triple-double performance ni Luka Doncic para naman na patumbahin sana ang Boston Celtics. 5 player din mga kabombo ng Dallas ang nagambagan ng double-digit points kasama na ang 16 points ni Kyrie Irving at 17 mula naman kay PJ Washington. Sa unang quarter ng laro, agad na nagpakita ng magandang shooting performance ang Dallas at umiskor ito ng 28 points habang 25 lamang ang nagawa ng Boston. Pinilit naman ng Boston na makaulagwa at maungusan ang Mavs sa second quarter at ipinasok ang 29 points habang nalimitahan sa 23 points ang Dallas Mavericks. Sa pagtatapos ng first half, hawak na ng Boston ang 3-point lead at itong mga kabombo 54-51 ang kanilang score. Pagpasok ng third quarter, ayun, lumaki pa ang kalamangan ng Boston laban naman sa Dallas na umabot ng 9 points. Hindi pa rin nawala ng pag-asa ang Dallas at pinilit na bumawi sa huling quarter ng laro gamit naman ang magandang opensa sa pangunguna ni Luka. Pagpasok kasi ng clutch time, hawak na ng Boston ang lead 103-89, ngunit pinilit ng Dallas na ungusan ito gamit ang 9-0 run ay ibinaba ng Dallas ang kalamangan sa kanila ng Boston sa 103-98 kasabay ho ng pagpasok naman ng huling minuto ng laro. Ngayon man, hindi pa rin hinayaan ng Boston na makagawa muli ng panibagong run ang rumaragasang Mavs at tinapos ng laro sa 105-98 gamit naman ang magandang depensa. Agad namang bumuhos ang pagbati mula sa mundo ng NBA para sa Boston Celtics kasunod ng ikalawang panalo ng kanilang kupunan laban sa Dallas Mavericks na pinamumunuan naman ni na Luka at ganun din ang one-time NBA champion na si Kyrie Irving. Balik naman ang laban sa home court ng Dallas sa June 13 para sa Game 3 ng NBA Finals. Sa mga balita pa rin dito sa loob ng ating bansa, aabot sa 65 na mga higher education institution ang nakatanggap ng pagkilala sa Commission on Higher Education matapos na makapasok ito sa top 300 most innovative universities sa buong mundo. Ito ay batay sa pinakahuling datos na isinagawa ng 2024 WURI Rankings. Ayon kay CHED Secretary Popoy De Vera, nakakatuwa dahil mula sa dating 44 na higher education institution ay naging 65 na ito. Aniya, nagpapakita lamang ito na ang mga higher education institution sa bansa ay nananatiling kahanay sa mga magagaling na universidad sa buong mundo batayan sa datos ng naturang survey. Nagpapakita rin ani ito ng pagkakaroon ng competitiveness ng mga universidad sa ating bansa. Dahil dito, mas malalaman ng komisyon kung ano pa ang mga dapat pag-ibayuhin at palaguin pa partikular na sa paraan ng pagtuturo, pag-aaral at maging sa serbisyo publiko. Siniguro naman ng Commission on Higher Education na mananatili silang sumusuporta sa lahat ng mga higher education institution dito sa Pilipinas. Oras natin sa buong kapuluan, 16 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali.
Binigyang diin ni Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla ang pangako ng Department of Justice na susuportahan ang mga aktibidad kaugnay ng paggunita ng 126th anniversary ng Proclamation of Philippine Independence. Ayon nga sa ahensya, ang Department of Justice ay kasama ang iba pang nasa 50 ahensya ng ating gobyerno ang lalahok sa pagbibigay ng iba't ibang frontline services sa publiko. Yan ay isasagawa sa Rizal Park sa lungsod ng Maynila simula ngayong araw. Ang 2 araw mga kabombo na kaganapan ay tinaguriang pampamahalaang programa at serbisyo ay tatakbo ito ng mula ngayong araw 10 ng Hunyo hanggang 11 mga kabombo at isa sa mga aktibidad ng gobyerno para naman sa isang linggong pagdiriwang ay iba't ibang kaganapan din. Mag-aalok din ng libreng legal at iba pang serbisyo at tulong doon sa mga walk-in na kliyente ang Department of Justice Action Center at ang Public Attorney's Office, habang ang Board of Claims ay magbibigay naman ng tulong para sa aplikasyon at mga katanungan sa kompensasyon ng mga biktima. Bukod dito, ang National Bureau of Investigation ay magpoproseso ng mga clearance at iba pang mga aplikasyon, habang ang Bureau of Immigration ay magbibigay ng tulong para naman sa mga aplikasyon doon sa mga may hawak na tourist visa at may online processing din. Isa namang Independence Day Parade ang ilulunsad sa 12 ng Hunyo ng taong kasalukuyan para sa pagtatapos ng naturang aktibidad. Alinsunod sa vision ng bagong Pilipinas, binigyang diin ni Secretary Remulla ng Department of Justice ay nananatiling nakatuon at nakikisa sa Administrasyong Marcos sa pagbuo ng isang kinabukasan kung saan ang sama-samang katatagan ay nagtatagumpay sa anumang kahirapan. Sa unang bahagi ng buwang ito mga kabombo ay pinangunahan ng Department of Justice Action Center sa ilalim ng pangasiwa ni Undersecretary Margarita Gutierrez ang Department of Justice Katarungan Caravan na dinaos naman doon sa Marawi City. Ang isang buwan na caravan na ito ay tatakbo mula 3 ng Hunyo hanggang 3 naman ng Hulyo ng taong kasalukuyan. Ay nag-aalok yan ng libreng serbisyong legal doon sa mga biktima ng 2017 Marawi Siege at internally displaced persons sa paghahain ng kanilang claims sa ilalim ng Republic Act number 11696 o mas kilala bilang Marawi Siege Compensation Act of 2022. Samantala, nananatiling matatag ang supply ng kuryente sa buong bansa sa kabila ng mga problema na kinakaharap nito, katulad ng El Nino at maging itoong pagbabago ng klima. Ayon kay Energy Assistant Secretary Mario Marasigan, sa kasalukuyan ay walang alert level na nakalatag na nangangahulugang sapat ang power supply dito ho sa ating bansa. Simulaan niya noong nakalipas na linggo ay nabawasan na ang mga alert level na idinideklara dito ho sa Pilipinas, habang nawala na rin ang yellow alert. Ito ay hindi katulad sa mga nakalipas na linggo kung saan nagkaroon ng manual dropping at umabot pa sa red alert habang dumaranas ang electricity system ng iba't ibang technical problems. Paliwanag ng opisyal, tuloy-tuloy pa rin babantayan ng ahensya ang mga naapektuhang power plants sa mga nakalipas na linggo dahil sa hindi pa tuluyang bumabalik sa dati ang kabuang operasyon ng mga ito. Kinakailangan kasi aniyang pahabain pa ang operators and preventive maintenance sa mga naturang planta dahil sa epektong dinanas dulot yan ng nagdaang El Nino o napakainit na panahon kasama na ang climate change. Sa kasalukuyan, dinaniya ay direkta nakikipag-ugnayan ngayon ang ahensya sa mga operators ng planta para yan sa real-time monitoring sa operasyon ng mga ito. Hi! Bel Mariano here. As an actress, kailangan game ako. Comedy na may drama? Game! Singing na may dancing? Game! Kaya ang drink ko, dapat ganun din. Dunkin' Ice Choco Java. Smooth na may fierce. Game! Bitter na may sweet. Game! Kasi may bold iced coffee with rich icy choco. Ay, ubos na? Second cup? Game! Dunkin' Ice Choco Java. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita.
Kahit na baluarte ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay pumunta ang napakaraming miyembro ng Kamara de Representantes sa Davao del Norte para naman sa paglulunsad ng ilang mga proyekto ng pamahalaan, kabilang na yung bagong Pilipinas Servisyo Pair na isa umano sa pagpapakita na buhay ang kanilang partido o grupo, yung tinatawag na unit team. Nasa 167 ng mga kongresista ang dumating doon sa naturang aktibidad, kabilang na si dating Pangulo at Pampanga Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo. Ayon nga kay Davao Oriental Congressman Chino Miguel Almario, sa nasabing aktibidad makikita na buhay daw ang unit team sa Tagum City. Umabot sa 913 million pesos ang halaga ng financial assistance at serbisyo ng gobyerno ang ibinahagi sa kabuuang 250,000 ng mga residente ng Davao del Norte, at yan ay pinakamalaking bilang ng mga benepisaryo sa naturang programa ng pamahalaan noong mula pa noong nakaraang taon. Ang naturang proyekto, mga kabombo, ay 19 na yugto ng programa. Ito ay isinusulong ni na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at ng liderato ng Kamara de Representantes upang mailapit sa publiko, lalo na doon sa mga vulnerable sector, ang mismong tulong at serbisyo na ibinibigay ng pamahalaan. Ayon naman kay Zambales Congressman o Congresswoman Doris Maniquez, na dumalo din sa 2 araw na serbisyo caravan ng pagdalo ng 167 ng mga kongresista ay pagpapakita ng pakikiisa ng mga miyembro ng Kamara. Para naman kay Manila Congressman Ernesto Junicio, na dumalo rin sa aktibidad sa Davao del Norte, nasaksihan nito ang kahalagahan ng programa upang matulungan yung mga kababayan natin ng paraang serbisyo sa pangangailangan ng mga Pilipino. Samantala, kinontra ng Teachers Dignity Coalition ang kamakailang direktiba ng Malacanang na nag-uutos nga na isama itong bagong Pilipinas Hymn at Pledge sa lingguhang flag ceremony sa mga paaralan at opisina ng gobyerno. Ayon sa grupo, ito ay isang hakbang na hindi praktikal at hindi na kailangan na siyang nagpapaalala sa mga political propaganda tactics na unang nakita noong panahon ng martial law. Ayon ng grupo, ang inisyatiba na ito ay isang mababaw na pagtatangka na magtala ng brand ng pamamahala sa halip na tunay na turuan ng mga mag-aaral tungkol sa nasyonalismo at pagkamakabayan, sa pamagitan niyan exemplary lives ng ating mga national leaders, at sa halip na gumagamit ng mga mandatoryong recitations at pagkanta. Punto pa ni Teachers Dignity Coalition Chairman Benjo Basas, ang tunay na nasyonalismo at pagkamakabayan ay hindi maaring ipatupad sa pamamagitan ng mga hollow rituals, o itong tinatawag ko naman na mga blind worship national symbols, lalo na sa piraso ng isang propaganda. Ang pag-awit nga at pagsayaw o pagluhod sa harap ng mga statwa o monumento ay hindi naglalaman ng tunay na nasyonalismo at pagkamakabayan. Binigyan din ng grupo na ang mga taong nasa kapangyarihan ay may tungkulin na tumugon at maging responsable. Ito ay dapat nagpapakita ng tunay na pagmamahal sa bayan at makikita sa pamamagitan niya ng kanilang paggalang sa karapatang pantao, pagsunod sa panuntunan ng batas at aktibong paglaban sa korupsyon. Dapat rin nilang itaguyod ang katarungang panlipunan sa pamamagitan niyan ng makahuluhang mga aksyon at batas, hindi sa pamamagitan ng sapilitang pag-awit ng isang kanta ng propaganda nga ang tinatawag nila, ang pagbigkas naman ng isang pledge na tila kalabisan na. Sa dagdag pang balita, pangungunahan ng Civil Service Commission ang taunang Leaders and Human Resource Symposium na kapwa isasagawa sa pamamagitan ng virtual at on-site sa Pasay City simula sa darating na 24 ng Setyembre hanggang 25 ng taong kasalukuyan. Nagpaabot na ng panyaya ang Civil Service Commission Chairperson sa lahat ng leaders at human resource practitioners. Yan ay sa buong kapuluan na makiisa at dumalo sa naturang okasyon. Ang naturang programa ay inorganisa ng Civil Service Institute na siyang training arm ng Civil Service Commission na may layuning magkaroon
ang mga human resource practitioners at leaders na kapwa mula sa public at private sector ng sapat na kaalaman hinggil sa latest trends at best practices sa leadership, human resource management at organizational development. Ang 2024 program na ito na may temang Adapt Beyond Limits ay magtatampok naman sa mga speakers na silang tatalakay sa patuloy na ebolusyon sa sektor ng human resource. Ipapabati din ng mga kabombo ang kahalagahan ng pagtugon sa pagbabago at pag-angat mula sa limitasyon na nakasanayan. Ayon kay Chairperson Nograles, ang mga participant ay sasalang doon sa 5 hybrid plenary sessions para naman sa 2-day convention na isasagawa. Mayroon ding 6 na hybrid concurrent sessions para yan sa personal, organizational at societal adaptivity na nakapaloob doon sa mga programa na isinusulong ng Civil Service Commission at mga kahalintulad na aktibidad na makakatulong naman para sa mga kabahagi sa programa. Ang 2024 Leaders and Human Resource Symposium ay isa sa mga pangunahing tampok sa pagdiriwang ng 124th Philippine Civil Service Anniversary Celebration para sa buwan ng Setyembre. Samantala, malaking bagay ang mga komprehensibo na at ng suporta at mga transformative initiatives ng national government, partikular sa local agriculture, fisheries at community development para yan sa progreso ng Bicol Region. Dahil dito, lubos na pinasalamatan ni Appropriation Panel Chairman at ako Bicol Party List Representative Elizalde Co si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga ibinigay nitong tulong at suporta sa kanilang rehiyon. Ginawa ni Representative Co ang naturang pahayag ng bumisita sa Bicol si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at namahagi ng tulong sa mga magsasaka, mangingisda at maging sa kanilang mga pamilya. Binigyang diin ng Bicolano lawmaker ang kahalagahan ng mga programa sa pagpapalakas sa food security, healthcare at housing at itong mga pabahay. Nasa tig 10,000 na cash assistance ang ibinigay ng Presidente sa mga beneficiaries ng mga magsasaka, mangingisda at sa kanilang mga pamilya mula sa Albay, lalawigan ho ng Sorsogon, Masbate at lalawigan ng Catanduanes. Bukod pa sa pinansyal na tulong, namahagi din ang punong ekotibo ng mga essential agricultural inputs. Kabilang na riyan ang mga farm equipment, machinery, fertilizers, seedlings, piglets, feeds, animal vaccines at mga bangka mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Binigyan din ng kongresista na ramdam sa bawat sulok ng Bicol Region ang buhos na biyaya mula sa pamahalaan. Sinabi pa ng mambabatas na mga programang ito ay nagpapataas ng kalidad ng buhay at nagbibigay ng bagong pag-asa at inspirasyon sa bawat mga Bicolano. Sa kabilang dako, sinabi naman ng mambabatas ng legacy sa housing project ng pamahalaan ay nagbibigay ng ligtas at desenteng pamumuhay sa bawat pamilyang Pilipino. Binigyan din ng mambabatas na makakaasa ang mga Bicolano sa matibay at tuloy-tuloy na suporta ng House of Representatives sa mga adhikain para yan sa ating bansa. Papatay ng mga karagdagang report. Ilang lokal na pamahalaan may alok na libreng sakay para dun sa mga apektado na isinasagawa ngayong tigil pasada ng Transport Group ng Manibela. Alamin natin ang update mula kay Bombo Joanna Martinez. Siniguro ng ilang mga local government unit na hindi maaapektuhan ng mga Pilipino, partikular na ang kanilang mga residente na babiyahe kung kaya't naghanda at nag-aalok ito ng mga libreng sakay. Ito ay isinagla pamahalaan bilang pagtugon sa ikinasang 3 araw na malawakang tigil pasada ng Transport Group na Manibela na tatagal simula ngayon hanggang 12 ng Hunyo ng taong kasalukuyan. Nasakto rin namang paggulita sa Araw ng Kalayaan. Kasabay nito ang pagbibigay diin at paglilinaw ng Department of Transportation na wala umanong naging kahit anong kasunduan hinggil sa pagpapalawig pa ng 1 taon sa deadline ng pagpaparehistro ng kanilang mga unit. Ito ang naging pahayag ni Department of Transportation na Undersecretary for Road Transport and Infrastructure Jesus Ferdinand
Andy Ortega matapos na igiit ni Manibela Chairman Mar Balbuena na noon daw nagkaroon ng pandinig sa House of Representatives ay sumang-ayon daw ang mga mambabatas at pinayagan daw ang mga unconsolidated jeepney driver na makapagparehistro pa at makapamasada sa kalsada. Ngunit mariin naman itong itinanggi ni Ortega na walang kahit anong nangyaring kasunduan patungkol sa nabanggit na suwestyon. Never nagkaroon ng agreement ang DOTR, LTFRB na gagawin namin yan. Kung ano yung suggestion gagawin namin. So there was never an agreement. In fact, pagkaraan ng mga ilang araw, yung sa kabilang grupo, inamin naman na hindi naman kasunduan. Wala pong kasunduan at ang totoo lang, tuloy-tuloy talaga na to. Yung consolidation, tapos na ho talaga. Talagang wala na pong extension. So, yun po ang pinakakatotohanan po doon. Habang paulit-ulit naman ding pinaalala ng ahensya na tuloy na at wala na talagang atrasan ng implementasyon para sa Public Utility Vehicle Modernization Program ng gobyerno sa ating bansa. Hindi na rin daw ma-extend ng deadline dahil nakawalo siyam na extension na raw sila hinggil sa isyong ito. Sa kasalukuyan ay patuloy naman ang kinasang tigil pasada ng transport group na Manibela kasabay ng kanilang pagtutol sa panguhuli ng mga unconsolidated jeepney. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Eto, 2 araw bago ang araw ho ng kalayaan, tiniyak ng Department of Labor and Employment ang sapat na inaalok na trabaho para yan sa mga Pilipinong manggagawa. Ito ay kasabay ng patuloy nga na paghanda rito ng ahensya kung saan bawat rehiyon sa ating bansa ay naatasang magsagawa ng mga job fair para yan sa mga Pilipinong manggagawa na nais makahanap ng disenteng trabaho. Sa kasalukuyan, umabot na sa 106,298 ang mga kumpirmadong bakanteng lokal na trabaho na maaaring punaan ng mga manggagawang Pilipino. Mayroon namang 1,000 employers mula sa ibayong dagat at nangangailangan ng 5,165 na mga overseas Pinoy workers. Ayon naman kay Labor Secretary Buenvenido Laguasma, tiyak na lalo pa itong madaragdagan habang papalapit pa ang araw ng kalayaan kung kailan isasabay nga rito itong isasagawang mga job fairs sa buong bansa. Kabilang sa mga top vacancies ay ang production worker, operator, customer service, representative at cashier, bagger, sales clerk, mga laborer, karpentero, service crew, at cook at waiter at iba pa. Pinayuhan naman ang kalihim ang mga nagnanais na mag-apply na maghanda lamang netong maraming application letter at mga requirement katulad ho ng diploma, transcript of record o TOR at government clearances at certificate of employment at iba pang mga dokumento. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin 26 na minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Matagumpay na nasabat ang mga tauhan ng Bureau of Immigration ang aabot sa mahigit 13.5 million pesos na halaga ng iligal na droga sa lungsod ng Pasay. Ito ay sa pakikipagtulungan ng Bureau of Customs sa Philippine Drug Enforcement Agency at Ninoy Aquino International Airport Drug Bureau o Group na siyang naatasan para sa naturang trabaho. Nadiskubre ng mga otoridad ang package na naglalaman ng mahigit 5,000 na mga tableta na hinihinalang ecstasy at tinatayang 1,000 gramo ng ketamine. Batay nga sa impormasyon, ito ay diniklara na canned goods at prutas mula yan sa Denmark habang ang claimant naman ay mula sa lungsod ng Taguig. Kaugnay nito, kasong kriminal ngayon ang kinakaharap ng claimant na may kinalaman sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act at Customs Modernization and Tariff Act. Nagpabot naman ng papuri si Customs Commissioner Bienvenido Rubio doon sa kanyang mga tauhan dahil sa matagumpay na operasyon. Tiniyak din ito ang patuloy na suporta at mga hakbang ng kanilang hanay para mapigilan ang pagpasok pa sa bansa ng mga ipinagbabawal na gamot at maging ang pagprotekta sa mga border ng ating bansa. Samantala, nais ng Congressional Policy and Budget Research Department ng House of Representatives na baguhin na itong rates sa mga sugar-sweetened beverages. Ayon sa grupo, na mula nang ito ay maimplementa
ay tuluyan na itong humina dahil sa patuloy na inflation at pabago-bagong market dynamics. Magugunitang noong taong 2018 nang ipatupad ang pagpapataw ng 6 na piso sa kada litro ng mga naturang produkto na gawa sa mga caloric o non-caloric sweeteners bilang bahagian ng pagbabawas ng mga obesity sa bansa. Kasama rin ang 12 pesos sa kada litro ng tax na gawa sa high fructose corn syrup at itong tiered levy at nagresulta sa 13% o abot sa 26% na pagtaas naman sa presyo ng mga inumin. Itinuturing ng grupo ng nasabing epekto nito ay short-term lamang. Una nang sinabi nga ni Finance Secretary Ralph Recto na hindi niya isusulong ang mataas na buwis sa naturang mga produkto. Umapila naman ang Commission on Election sa mga Pinoy doon sa Ibayong Dagat na magparehistro na at makibahagi sa 2025 midterm elections. Ginawa nga ng komisyon ang apila kasabay na rin ang isinagawang pagsasanay ukol sa online counting and voting system sa South Korea. At ayon nga sa komisyon, sa pamamagitan nito ay magagamit na online ang pamamaraan na online voting at napakaginhawang gamitin ng mga botante kung saan ay hindi na rin kakailanganin pa na personal na magtungo doon sa mga lugar na mismong mga presinto o ipadala yung kanilang mga boto. Sa kasalukuyan mga kabombo ay mayroong 1.2 milyon na mga Pilipino sa Ibayong Dagat na nakarehistro. Kayunman, umaabot sa 600,000 ang mga naitala na deactivated. Dahil dito ay hinihikayat ng komisyon ang mga overseas Filipino workers na magparehistro at bumoto sa nalalapit na halalan. Sa 2025 midterm elections, target nga ng komisyon na makagamit ang 70 to 80% ng turnout mula sa Pinoy na nakabase sa Ibayong Dagat ng mga pasilidad na kanilang inihahanda. Ang mga ito mga kabombo ay mabibigyan ng pagkakataon na pumili ng mga senador at kinatawan yung mga party list organizations na kanilang nais na piliin at yan ay kaugnay ng bagong online system ng voting dito sa papalapit na halalan. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, abay bigo pa ring mapunan itong mababang level ng tubig sa Angat at Ipo Dam sa kabilayan na mga pag-ulan sa mga nakalipas na araw dito ho sa ating bansa. Ang level ng mga ito ay una na ring bumaba sa minimum operating level. Ang level ng tubig sa Angat Dam ay nasa 178.08 meters, bumaba mula sa dating 178.89 meters noong nakalipas na linggo. Ang minimum operating level nito ay 180 meters. Sa Ipo Dam naman ay umabot na rin sa 100.45 meters ang level ng tubig dito. Mas mababa naman kumpara sa 100.58 meters na naitala noong nakalipas na linggo. Ang minimum operating na naturang dam ay mayroong 101 meters. Ang pagbaba sa level ng tubig sa mga ito ay sa kabilayan ng tuluyang ding pagtatapos nitong El Nino phenomenon sa ating bansa na ilang buwan ding nakaapekto sa buong Pilipinas. Ang dalawang malalaking dam ay ang pangunahing nag-supply ng tubig sa mga consumer dito yan sa Metro Manila. Sa dagdag pa nating balita, tayo ng report mula sa ating kasamahan dahil yung mga lokal na magsasaka posibleng maapektuhan sa pagtapyas doon sa taripa, pero pagtitiyak po ng Department of Agriculture may suporta naman ang inihahandang gobyerno para sa pagpapababa ng halaga ng production inputs at yan ay alamin natin kung paano mga proseso niyan. May balita si Bombo Kelly Cordero. Aminado ang Department of Agriculture na magkakaroon ng epekto sa mga magsasaka ang pagtapya sa taripa sa mga imported na bigas at posibleng bumaba ang farm gate price ng mga lokal. Pero ayon kay Assistant Secretary Arnel de Mesa, agad na ipinag-utos ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. na suportahan ang mga magsasaka. Dagdagan ang suporta sa fertilizer, binhi, makinarya at patubig para bumaba ang halaga ng production inputs. Maliban pa rito, magbibigay rin ang National Food Authority ng magandang presyuhan sa pagbili ng lokal na bigas na sa tingin nila ay malaking bagay na, lalo na kung madadagdagan pa ang pondo ng NFA, mas masustain umano ang presyo at makikinabang ang mga lokal na magsasaka.
Una nang iniulat na ang kasalukuyang taripa na ipinapataw ay nasa 35%, pero iminungkahi ng National Economic and Development Authority na gawing 15% at naprubahan naman ito sa NEDA boards. Sa unang pagtaya ng Philippine Statistics Authority, pwedeng bumaba ng 6 pesos hanggang 7 pesos ang halaga ng imported na bigas sa bansa. Bagamat partikular lang sa pagbaba ng presyo ng imported na bigas ang epekto ng pagtapyas ng taripa, ani Di Mesa, kung ang imported ay 25 to 27%, sapat na umano ito para maapektuhan din ang downward trend sa presyo ng lokal na bigas. Dahil kung bababa ang presyo ng bigas, ang una mararamdaman dyan ay posibleng bumaba yung farm gate price. So yun yung ipinapangamba ng ating mga magsasaka. Kaya naman ipinagutos agad ng ating kalihim, Secretary Francisco Chu Laurel Jr., yung mga suporta, patuloy na suporta na pwede natin maibigay sa kagaya ng mga production input. So nakalaan dyan yung dagdag na suporta sa fertilizer para mapababa yung kanilang production inputs, ganun din ang mga binhi, makinarya at libreng patubig. Una nang iniulat na kinokondena ng 17 agriculture group ang pagbabawas ng taripa at humihiling ang mga ito na pagbitiwin na sa pwesto si Secretary Arsenio Balisacan ng National Economic and Development Authority dahil sa umano'y pro-importation ideology nito. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Agatid niyan sa atin mga kabombo, mga ka-Star Nation sa oras na 17 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Umakyat na ng 56% ang naibigay na subsidiya doon sa mga government-owned and controlled corporation, yung tinatawag nating GOCC, hanggang nitong pagtatapos ng Abril ng taong kasalukuyan. Batay nga sa report ng Bureau of Treasury ay umaabot sa 47.31 billion pesos ang naibigay na subsidiya ng pamahalaan sa mga ito. Mas mataas yan kumpara doon sa 30.27 billion pesos na naitala po naman nung nakalipas na taon. Nakatanggap ang National Irrigation Administration ng pinakamalaking subsidiya na umaabot ito sa 21.74 billion pesos. Mga pangalawa, may pinakamalaki din na natanggap ang subsidiya nakalaan para sa power sector assets and liabilities management o yung tinatawag na PISAM na umaabot naman ng 8 billion pesos. Sunod ang National Housing Authority dahil may mga proyektong ongoing, 3.75 billion pesos naman yan. Ang National Food Authority, mga kabombo, ay umaabot naman sa 2.25 bilyong piso at ang National Electrification Administration 2.9 bilyong piso. Sa kabuuan, mga kabombo, itong buwan ng Abril na nakalipas ay nakatanggap ang mga government-owned and controlled corporation ng hanggang 27.72 billion pesos na malayo ng mas mataas kumpara doon sa 8 billion lamang mahigit na nai-record ng Abril ng taong 2023 at kung ipaghahambing, mas marami manong proyektong may sasakatuparan ngayong taon dahil naman sa mas malaking pondo na nailaan sa mga government-owned and controlled corporation. Sa puntong ito ng ating balitaan, ako na tayo sa mga balita ng atin po mga himpilan mula sa mga lalawigan. Yung pagsisilbi ng search warrant ng Special Action Force at Criminal Investigation and Detection Group doon sa compound na sinasabing pinatatakbo ng grupo nitong si Pastor Apollo C. Kibuloy, naging tensyonado. Alamin natin ang update mula sa Bombo Radio, Davao. Naging tensyonado ang pag-serve ng search warrant ng tropa ng Special Action Force at Criminal Investigation and Detection Group sa Kingdom of Jesus Christ. Ayon kay John Paul Pantoja, security guard ng lugar, na napilitan silang manlaban dahil pirsahang pinasok ng mga personahe ng SAF ang Kingdom of Jesus Christ kaninang madaling araw kahit papinigilan nila itong makapasok. Anya, maraming mga kabataan at kababaihan ang nasugatan, ngunit agad namang nakatanggap ng first aid. Samantala, ayon naman kay Police Major Catherine De La Rey, tagapagsalita ng Police Regional Office 11, na ang pag-serve ng search warrant ay bahagi ng mandato ng law enforcers at hindi ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa kabilang banda, kahapon pa lamang araw ng Linggo, Hunyo 9 nitong taon, 2 helicopter na ang paikot-ikot at pabalik-balik na nagmamanman sa Kingdom.
Umabot naman sa 100 miyembro ng SAF at CIDG ang dumating sa KOJC at nagsagawa ng search operation sa lahat ng parte ng Kingdom at maging sa tamayong nitong lungsod na isa rin sa pagmamay-aring lupa ni Kibuloy. Nagpaabot naman ng pahayag si dating Pangulong Rodrigo Duterte na siyang nagpakalma sa mga supporters ni Kibuloy. Nanawagan naman ang mga supporters ng hustisya at maging kay President Ferdinand Marcos Jr. na umalis na sa pwesto. Pinorse po ang compound po dito ng 3:59 AM po ng mga SAP po na sa nilang pinasok kami ng mga inosente po, no, mga worker ng Kingdom of Jesus Christ po. Ngayon 3:59 AM pumasok po sila kung saan. Ngayon wala kami magawa kasi malalakas sila. Ngayon ang mga kasama kong babae inosente, pinagtutulak namin yung mga SAP para hindi makapasok. Ngayon, isa ako sa mga tumulak doon. Sabi ko, sir, huwag niyong kanin, sir, kasi mga inosente po yung mga babae, mga bata, kawawa po. Ako, hinila nila ako, sir, tapos doon sa gilid, nila ako, tinadyakan niya ako sa gilid, tapos nilipit na lang ako, tinali niya yung leg ko doon sa gilid. Ako, nakalas po, pinalo po ako ng helmet po. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radyo Davao para sa Bombo Network News. Bombo Janessa Felix para sa the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo! Ang Department of Social Welfare and Development naman abay nakapagpaabot na ng aabot sa 1.8 million pesos halaga ng tulong sa mga evacuees ng apektado nga ng pagputok ng Bulkang Kanlaon. May buong detalye ang Bombo Radio Iloilo. Patuloy ang pagbibigay ng tulong ng Department of Social Welfare and Development Region 6 sa mga pamilya na labis na apektado ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Attorney Carmelo Notsete, Regional Director ng Department of Social Welfare and Development Region 6, sinabi ito na nakapagbigay na sila ng kabuang 1.8 million pesos na halaga ng food at non-food items. Anya, ang nasabing tulong ay naibigay sa 1,650 na mga pamilya o 5,540 na mga individual. Karamihan sa mga apektadong pamilya ay mula sa La Castellana, Negros Occidental na umaabot sa 1,239 na mga pamilya o 4,293 na mga individual. Ang iba pang mga recipients ay mula sa La Carlota City, Bago City at Pontevedra. Sa ngayon nananatili pa rin sa mga evacuation center sa La Castellana ang nasa 1,200 na mga pamilya o mahigit sa 4,000 mga individual. Samantala nasa 50 naman na mga displaced families o nasa 129 na mga individual ang nananatili sa kanilang mga kaanak at mga kaibigan. Maliban dito, nagbigay rin ang local government units sa Negros Occidental ng 1 million pesos na halaga ng assistance. Siyempre, ang DSWD naman ay laging nakahanda na tumulong sa mga taong apektado. No? Sa pag sinabing mag-evacuate, mag-cooperate na lang tayo sa mga authorities natin. Kung sinabing mag-evacuate, please evacuate. Do not hesitate. Ang gobyerno naman ay handa na tumulong sa mga evacuees natin at sa lahat ng mga affected families ng eruption ng Mount Kanlaon. Si Attorney Carmelo Notsete. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ito naman mga kabombo, Cebu Governor Gwen Garcia ay dumalo sa ginanap ng 126th Independence Day celebration sa Russia kasama yung Filipino community. Alamin natin ang iba pang mga update mula dyan. May pagbabalita ang Bombo Radio Cebu. Pinangunahan ng Philippine Embassy sa Moscow ang 126th Independence Day celebration ng Filipino community sa St. Petersburg. Ito ang dinaluhan ni Cebu Provincial Governor Gwendolyn Garcia na kasama sa kanyang itinerary ang okasyon sa kanilang state visit sa Russia ng mga opisyal sa Cebu Provincial Government. Sinabi ni Garcia sa mga Pilipino doon na kabilang din sila sa mga Filipino community sa Russia sa mga dahilan kung bakit niya ginawa ang renewal ng Sister
inter-region relations sa pagitan ng Cebu at St. Petersburg. Itinulak mismo ni Garcia ang mga direktang flights sa pagitan ng Cebu at Russia upang mapakinabangan ng hindi lamang sa sektor ng turismo at negosyo kundi pati na rin ang mga Filipino migrant workers, mga asawa nila at mga Pilipinong emigrante na maaring mag-avail ng mga flights. Kabilang ang gobernadora sa mga opisyal na sumalubong sa komunidad ng mga Filipino, mga lokal na opisyal at iba pang mga panauhin na dumalo sa 126th Independence Day celebration kasama ang host na si Ambassador Igor Bailin, Consul General ng Russia sa Cebu na si Army Lopez Garcia, Deputy Chief of Mission at Consul General Arlene Gonzalez Makaisa at si Honorary Consul General Sergey Alexiev. And it is only right that I made this decision to come to see for myself, for our board members to see for themselves, our officials from the business sector who also signed parallel agreements with the St. Petersburg Chamber of Commerce and Moscow Chamber of Commerce to see for themselves that indeed Russia and Cebu, St. Petersburg and Cebu have great things to come in the great future in which our lives and our missions will have been inextricably linked. Ating napakinggan ang pamahayag ni Cebu Provincial Governor Gwendolyn Garcia. Mula rito sa Bombo Radio Cebu, ako si Bombo Kenapor para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito namang pinakamalaking solar power irrigation pump sa bansa ay pinasiriyaan dyan ho sa Quirino na Isabela. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Kawayan. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang inaugurasyon o pagpapasinaya sa solar-powered pump sa Kabaruan, Quirino, Isabela kasama ang National Irrigation Administration Magat River Integrated Irrigation System o NIA Maris. Mainit ang naging pagtanggap ng pamahalang palalawigan ng Isabela sa pangunguna ni Isabela Governor Rodito Albano sa pagbisita ni Pangulong Marcos. Ayon kay NIA Administrator Eduardo Guillen, ang inaugurasyon ng Kabaruan solar-powered pump sa ilalim ng NIA Maris Division 3 ay bahagi ng food security program ng Marcos administration. Ito ay binubuo ng 1,056 solar panels na kayang mag-produce ng nasa 739,200 watts ng enerhiya na makakayang mag-supply naman ng 12,000 gallons per minute na makakapag-irrigate ng 350 na hektarya ng sakahan. Inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos na ito ay magsisilbing bagong pag-asa para sa mga magsasaka sa buong lalawigan ng Isabela, ang Kabaruan solar-powered pump irrigation. Ito ay isa lamang sa mga hakbang na ginagawa ng kanyang administrasyon para makamit naman ang food security sa buong bansa. Punteriya ngayon ng Pangulo na mas mapalawak pa ang naturang proyekto upang lahat ng saklaw nitong sakahan ay mapapatubigan na rin. Umaasa ang Pangulo na magpapatuloy ang naturang mga proyekto para maibalik ang lalawigan ng Isabela bilang numero 1 producer ng mais at palay sa buong Pilipinas. Una nang namahagi ang NIA Maris ng 15 solar-powered pump irrigation projects at small irrigation projects sa lambak ng Cagayan na pakikinabangan ng 860 mga magsasaka. Nararangal ko na sundan ang yapak ng aking ama at dagdagan ang lahat ng kanyang nagawa para sa ating mga magsasaka at kanilang mga pamilya. Ang formal na pagpasinaya ng Kabaruan Solar Powered Pump Irrigation Project na ito ang kasunod na yugto sa istorya ng progreso ng Isabela. At hindi lamang ng Isabela, kung hindi sa buong Amyana. Kung dati-rati ay gumagamit tayo ng mga makinang pinapatakbo ng langis upang dumalaw ang tubig mula sa irrigation canal patungo sa inyong mga taniman, ngayon ay pinagagana na nito ng gamit ang kuryente na galing sa araw. Libre na kuryente na galing sa araw. Kaya't maaari natin ibigay ang libre na patubig. Mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Kervin Gamad, nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Meron na lamang nalalabing-6 na minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Paghuli doon sa mga unconsolidated na public utility jeepney ngayong linggo, hindi raw magiging problema doon sa lalawigan ng Pangasinan. Bakit kaya? Alamin natin yan sa nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Dagupan.
Walang problema dahil nakapag-consolidate naman ang hanay ng transportasyon sa lalawigan. Yan ay binahagi ni Bernard Tuliao, ang presidente ng Autopro 1 Pangasinan sa naging panayam sa kanya ng Bombo Radio Dagupan ukol sa paghuli sa mga Unconsolidated Public Utility Jeepney o PUG ngayong linggo. Anya na 100% sa lalawigan ay nakapag-consolidate naman kaya't hindi ito magiging problema. Kaugnay nito anya ay mahirapan lamang ang mga enforcers sa paghuli sa mga hindi naman nakapag-consolidate maliban na lamang kung may mga palatandaan gaya ng stickers para sa miyembro na sila ay nakapaloob sa kooperatiba. Dagdag pa niya na dapat ay magkaroon na lamang ng Memorandum Circular ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB para sa mga hindi pa nakapag-consolidate kung maaari pa silang humabol na pumaloob dito. Samantala, malaking tulong umano sa kanilang hanay ang ipapatupad na rollback sa presyo ng petrolyo bukas dahil makakatipid sila ng humigit kumulang 100 pesos. Yes po, maganda po yung operation ngayon at ang tinututukan na lang namin sa ngayon, mga chairman ng cooperative, kung paano namin ma-extend yung tulong namin sa mga member natin, lalo-lalo na karamihan sa mga drivers po natin, walang mga SSS yan, walang mga PhilHealth. So yun mga inaayos po natin sa ngayon. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Oliver da kumusta guulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Bombo Sports News. Ito naman hong si AJ Edo, Kai Soto at Junmar Fajardo abay dream combination sa FIBA Olympic Qualifying Tournament para yan sa Gilas, Pilipinas ayon kay Coach Tim Cone. May buong detalye ang Star FM Bacolod. Inamin ni Coach Tim Cone na isa sa best combination sa panlaban sa FIBA Olympic Qualifying Tournament ang kombinasyon ni na big man stopper AJ Edu, 7-footer Kai Soto at the Kraken Junmar Fajardo para sa mga big man ng iba't ibang bansa sa naturang tournament. Nang unang inupuan ni Cone ang squad para sa 2025 Asian Cup Qualifiers ng Pebrero ay nahirapan ito sa panlabang big men matapos ang 7-time PBA MVP Junmar Fajardo ay nagre-recover pa sa calf injury nito at si AJ Edu naman ay sa rehab nito sa knee injury, habang si Kai Soto sa post ay pagsamantala nitong inilagay si Japeth Aguilar upang lumaban sa Hong Kong at Chinese Taipei. Samantala ay posible pang makahabol si AJ Edu sa delegasyon ng bansa lalo na at malapit nang matapos ang rehabilitasyon nito sa injury. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay dating PBA at Taiwan coach Chris Gavina, sinabi nito na kinakailangan na dapat ay meron din na pwedeng itapat ang Pilipinas at maraming malalakas na kalaban sa OQT lalo na ang mga European teams. For me, that's how you overcome let's say we're admitting that we're less talented than other countries' teams with European pros, NBA pros. So how do you compensate? You have to outwork them and develop out and really be at the highest level of skill. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod. Ito si Star DJ Asher, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, patuloy lamang sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Kahit nasa ang lugar po kayo sa bansa o kahit nga nasa ibang bansa, maaari po ninyong matunghayan ang ating mga programa ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng Bombo Mobile Application. I-download lamang sa inyong mga smartphones at presto, pwede na po kayong sumubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Nariyan din ang YouTube channel ng Bombo Radio para naman po sa mga karagdagang impormasyon at yan ay matutunghayan sa ating mga smartphones. Pwede po yung ma-download din mga kabombo, mga ka-Star Nation. And of course, yung ating Facebook Live programs, available ito mga kabombo, lalo na yung dialekto mismo na ibig ninyong marinig, yung inyong sinasalita, ay pwede po yan. Dahil yung mga Cebuano speaking sa Mindanao, pwede po ninyong mapakinggan at mapanood mga programa ng Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan, at Bombo Radio Jansan. Habang doon naman sa mga Ilonggo speaking sa Mindanao, nariyan ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo at ka-Star Nation, narito po ang ating Orasyo Impirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation
of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basa Radio, Bombo! Standard Time, impunto launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Soto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sini nga mga kabombo, sa aton sini nga ipabombo mo. Napulo ka mga household sa isa ka sitio sa Barangay Santa Cruz, San Miguel, Iloilo. Saraduhan ang ila sini nga lagyan. Ano ay hanang kausa? Ano ang pamatod sining persona o kung mga personalidad nga nagmando sa pagsarado sina dire? Sa aton sining mga kabombo, standby kay check taton ina sa follow-up report ni Bombo Marisol Labiñas diri man sa aton sining pagpangalagad. Lakip na diri ang Metro Pacific Iloilo Waterskin gisa kuno sa City Council sa ila sining hearing subong iyang adlaw. Sa aton man sining mga kabombo may kantanan sa serbisyo sa Metro Pacific kay Iloilo Waters. Sa aton sining karon nga mga taga palamati oras naton 1 minuto na kaligad na sa takna sining launa sa hapon diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby check naton si Bombo Marisol Biñasol sa report. Please come in. Wala subong bombo chams ang maagyan ang pulo diri ka mga household sa Sitio Hunas, Barangay Santa Cruz, San Miguel, Iloilo bangod sa ginaligar gin pasirado iniiya sang nagpakilala tag iya sang lupa sa ila na agyan nga ginadeclare Manila nga right of way. So sang gapon mga alas 2 gin sirado ini ginbutangan sang pila diri ka mga kawayan kag amo na ang ginsiradaan nga ti pa kadtutan isa pinaka main road wala sang amo nga mga pila diri ka mga individual nga nadalahig sa pagpasirado sang nagclaim nga tag-iya kuno sang lupa. Sang natigayon naton nga ma-interview diri si Mr. Florante Asibuque ang tagreklamo diri Bombocham mga dira sa 640 meters gali ang nasiradaan gid nga dalan o kun right of way sini nila pakadto halin sa ila diri nga ginapuy-an pakadto sa dalan gid mismo nga ginagyan sang mga salakyan. So ang tag-iya ko nun isang lupa Bombocham nga nag-claim amo si Mrs. Femi Montaño pero sa ilang ginapangayuan abis ang papeles pila ka mga dokumento para makapakita ako sang pruweba nga tag-iya gid man ini siya sang lupa wala pa man ini siya sang may ginpakita diri Bombocham. So sa bahin naman iya sang persona nga ginsugo ni Mrs. Femi nga magsirado magbutang abis ang mga kawayan dira amo si Tatay Berting nga ginatawag nila samtang ang lupa naman iya nga claim diri nanday Mr. Florante nga tag-iya gid abis ang lupa kati naghatag o kun naghatag sila sa ila sang assurance and at the same time may agreement kuno sila nga ang alagyan nga 640 meters ang ginahatag abis sa mga pumuluyo dira sa area sang Sitio Unas mga pulo ka household nga bilang right of way nila pero amo na sang gapon didto ginsirado o kun ginsiradaan ang amo iya nga area sa diin nakaapekto gid sa mga pulo gid diri households kay Mr. Florante ngati ang iban diri Bombocham nagabusong ang iban diri nagaobra pa kag dako gid ini nga sagabal sa ilaman nga mga pang-adlaw-adlaw nga
ginagiho sa diin ang alagyan naging pasirado isa sa mga naga-bridge sa ilabi sa mga ulubrahan nila sa mga ginahulag nila pambakal man dira Bombotsam pero alang-alang gid kay amon hindi sila makaagi abi makadali-dali diretso kadto sa dalan sa area gid mismo nga ginagyan sa mga salakyan kay nasiradaan na ini pero sang gapon nagistorya man ko no ini si Kagawad Lenden isa sa mga kagawad diri sa may Barangay Santa Cruz kung pwede magmatumato na lang bala nga kakson abi ining mga kawayan para ti makalabay sila kay ang plastada sang pagbutang sang sining baral abi o kun cover abi Bombotsam sa mga alagyan ining mga mga kawayan abi nga dugin tagpi sa dugang bala nga pahayag ipabati ta ang ato nangin interview kay Mr. Florante Asibuki. Sa nito kaagi kay ginsrado ni Tay Berting. Tapos si Tatay Berting hindi man sa iya nga siya ang kadiya sang duta. Kaya mula ang duta nga na, bakal ni Ma'am Flora ang duta. Bali, kung sa baga, nitagaan kami ni Ma'am Flora sang right of way. Tapos may agreement kami di Ma'am nga para sa amon nga dalan. Tapos, ang uri, Ma'am, ginpasartan nila, ito ka subong. Pila ka mo sir kap mga pamilya sir ang hindi kaagi dito sir kag ano kalapad sir ang right of way tani nga ginapangayo inyo or ginagyan nyo dira sir raw? Ang ginagyan namon tanan di amang sang ginatag ni Ma'am Flora nga giswap sa amon nga ruta 640. 640 ang ginswap namon nga duta sa pamilya kasawa. Oo. Nga mo na ikaron subong si Kimi Montaño wala man siya ta ngalan nga gina-assist na gid nga siya gid ang may kuaon sa nga sang dalan na dabla may kuaon sa kuno. Ay way man siya nga si property nga iya gid ang ngalan da. Amo nang si Berting? Ang si Tatay Berting bali na sa mo do wala man daw kun sa bagada man do hardinero do ka siya lang nag-attender sa una sa duta nagla. Caretaker gin sugo lang man sa ano kun hambalya? Gin sugo ni nang Timi nga isardan kuno ang dalan da. Anong balikap? Si ang balikap hindi sa kuno magtandog sang dalan. Kay siya kuno balikan ni Timi. Ano na si Timi? Ang si Kimi na ma'am, bali siya na sa una nag-arkila sang duta naga. Sang duta naga sa unas. Siya naga sa una may mga negosyo na sa mga bagon mo. Ikaroon nga ginbakal ni Ma'am Flora ang duta. Ano na? Ito iway ka subong ginbakal ni Ma'am Flora. Ito si Ma'am Flora na luoy sa amon nga tagaan kami sang alagyan. Garent lang man si Nida sir no? Garent lang siya yan no? Sang una ma'am, nagarenta lang sang una si Timi Montaño. Tapos? Pero karon iyan na na. Gin-award? Hindi. Ano ma'am? Iyan na ako no ang lupa, nga ginpasirado ya? Ang siling niya, iya ko na duta nga ginpasiraya. Ay way man siya right sa nga may ngalan sa nga iya kita ang duta, ma'am. Okay, oo. Tapos? Isubong ma'am. Karluoy, di kami subong sa dalo. Mula kami nilagyan. Tapos may duwa pa kami daan sang utod ni Sawahon kag sang inablos ko nga gabusong ma'am. Di karon po rin kaso mabata na ma'am ti subong da nga bulan. Ang unila nga Judith. Hindi sila din kami magi naman kaya kami ti agyan. Anong dapat namon ni mo? Kaya ang kapitan namon la aksyon. Pamilya mo da sir gali ang na-staff wala naman sang iban? Or tama pa man. Mga 10 kami ka household, ma'am. Damo pagali. Wala gid ka mo sir alagyan nga iban like dira lang gid. Wala ma'am, wala gid ma'am kay sarado gid ma'am. Nabatian diri mga kabombo-Bombotsam ang kabahin sang ato namin interview kay. Alright, Sol, gusto ko lang magklaruhan. Nagagawa nga pangalan na Ma'am Flora, Mimi Montaño, Tay Berting. Now, si Ma'am Flora
amo ning tag-iya sang duta Roger on that, Bombo Cham. So, nga ginarkilahan ni Mimi Montaño. Tapos ginbakal ni Mimi Montaño sa kay Ma'am Flora. Wala pa ina na-confirma kung ginbakal niya man gid, Bombo Cham. Kay may Alright. agreement ining si Flora. Why pa makonfirmar? Now, si Ty Berting, caretaker ni Mimi Montaño. Amo nang nagsirado. Amo na siya nagsirado. Alright, hindi nakagi dira. Pulo ka pamilya, hindi nakagi dira. Wala sila sang access sa highway, public highway. Of which, yara sa aton siniiya nga laye, sa idalom sang Article 649 sang New Civil Code nga naga-provide sang sining ginatawag nga right of way. Now, nakalabot na ni Sig Tulupangod sa mga barangay official? Natigayan naton diri, Bombo Cham, nga makigangutan o nakigangutan si punong barangay Raymond Kagod, ang punong barangay sang Santa Cruz, Alimodjan, Iloilo. Nati suno sa iya diri, Bombo Cham, nakapatawag Santa Cruz, San Miguel? Santa Cruz, San Miguel, Iloilo, gali, Bombo Cham. Nati nakapatawag na siya kuno sang o kung ginpatawag ni ining mga partido, particularmente ang ining mga asibuke, Bombo Cham, sa diin wala man kuno ini sila nagatubang nagtia rason nga ginpasumon gani ining mga asibuki diri, Bombo Cham. So ang ining duha ka grupo ang nagaklaim, Bombo Cham, ining si Montaño kag si Flora nga ila na da ang lupa pero wala sang may mapakita nga papeles kag sa ihibalo iya ni punong barangay Kagod ang inang lupa o kung ginaklaim abi nga right of way nanday Mr. Florante ang privatize ko na, Bombo Cham, kag hindi ako no abi allotted nga for right of way sang mga persona dira, Bombo Cham. That's why hasta subong pati si Kap wala man kuno nagtandog abi sa ginpasirado nga alagyan dira, Bombo Cham, sa piyak nga madamo sang mga pamilya abi ang naapektuhan sa amo ni bala nga sitwasyon o kung sa ginobra no sang sining ni Montaño sa subong. Okay. Now, kung amo nang claim ni Kap kung private na dang duta, sino tag-iya? Amo na gani ang hindi niya mahambal, Bombo Cham, kung sino ang tag-iya kagin pamangkot naton kung may mga papeles nga ginpresentar ining si Montaño, wala man ko na, Bombo Cham. Okay. May interview ka kay Kap? Pamatiyan na si Kap abi Bumosol? Pero mamang dalam di mantikon nga ginto dalga din palabagan na proga so mamang ang right to be mamang private ramam. Sige, ang si Berto nga sa larga na gina-complain naman nga ilang duta ang ilang ng property. Kaya sa pinagda na baka ka mag-asawa nga Flora nga mga pulis, ay sila ito nagbakaw ng tina. Anong pakita ni sir nga may ginapakita sila sir nga mga papeles kag kung ano ning areglohan na isang duha ka grupo if may ara na? Tingnan mo sila pakita sa ma'am, ano sila nagpakita ang bago tanay kay sa pamlamam sa ilang dito kung sila gidang nurse dapat sa kotse sila mapakita sa ilang mga pamlamam sa mga papilis. Duwa na di sir nag-claim no kay Femi kag kay Flora sir amo ning mga gag-claim sa lupa. No ma'am, mura gani nga na ako rin din ma'am kay yung kada isa do hindi pwede nga matamdag ang ilang kondang private property nanda. Ina-check mo sir kung private man gid na as cap. Private raway para din kamo, way para din donation sa barangay na ma'am. Ano ni Kap kay may mga pulo na da ka household Kap sa ginpasiradaan nga lupa. Ano ning imo decision dira Kap or pakipag-coordinate man sa mga tag-iya ka lupa since may iban nga do hindi makaagigit Kap? Ang hindi man ko dali ma'am ang tao pwede makagay pero kaway man dyan ma'am yung blood bag pero kaso hindi gaga yung patawag ko sila mga kanaw yung tawag ko sa invitation pero nag-atin sila tapos hindi sila nagsitaw yung tawag ko sumon bali yung hindi sila mag-ating si mga sibuke kay ang plano kang kay Berting nga istorya nanda nga yung iba lang atap na sa nakasulog sa private sa property ni Flora kay yung pati ko sa mga sibuke yung kwanramong daw
Login tao ng rights ni yang ginigid ng rights na kay MLB. Kaso ma'am, private niya. Nabatian diri Bambucham ang kabahan sa ato ni. Alright. Femi. Hindi Mimi, Femi. Oo, Femi. Okay. Ang Flora ni nga ginatawag Pilido. Apelido da Bambucham. Pilido. O, ano, isa kay sa mga Flora to, why man problema? Nag-provide sila sa right of way gani? Di ba Bambusol? Roger and that Bambucham, kag nag-ubra sang agreement sa mga pamilya nga ginhatagan niya sang right of way. Aha. Now, ang hindi lang naton diri iya mapatod gid kung sinong nagapanag-iya. Hapos Yes, na nga Bambucham. malon nga private lot ina, pero ang punto sinong tag-iya? Yes, Bambucham, amo pa na ang ginatingwaan nga mahibaluan kay ti mismo si Kapitan gani sang punong o kun sang among nga barangay ang wala na kahibalo kung sino gid ang nagapanag-iya sang among nga lupa. Oh, tikon wala ka balo si Kap, kung sinong na nagapanag-iya sang duta, mangkuto niya bikaw galingon, mangkuto niya bikaw galingon niya, basi hindi man siya kakilala, kagway man siya kabalo sang kaugalingon niya? Pero ang gina-insister niya di Bambucham nga pwede man kuno makaagi ining mga individual bala akong mga pamilya nga na siradaan bangod ang ginbutang lang man kuno nga do baral abi o kun pang sarado sa among nga area amo ang pwede man siya makakaskakas kay tikawayan Bambucham. Hindi ako yung maglantaw ya kabalikawot ginaya sang rason ni Kap. Duwa kabalikawot ang rason ni Kap. Una naghambal si kapitan nga private na. Sang ipamangkot mo sa ti sino tag-iya sina ti way man siya baluti paano yan nabalaan nga private na kag paano kay way siya balo ko siyo tag-iya. Hindi bla? Ikaduwa. Pwede man kuno kaagi kay kawayan malanggin na butang karon. Ang mga pamilya to nag-agi dira pinangalsa nila mga kawayan. Labuon sila biniberting. Example lang ha. Labuon sila bikaron ni berting. No? Magklabilin luko-lukuan nila bikaron kag ila sini nga baga nagkalabilin dira sa lagyan. Ti anong mambal ni Kap? Amo man na gani ang punto dira Bambucham sang mga pumuluyo nga tinahadlok sila magtandog o kun mag-agi dira kay basi kun ano balang matabo sa ila. Anyway, mag-amo sining sistema hindi lagi kita kapiyo no kung sikap agaubra sang iya katungdanan dira pero chimpo na ni nga patungan sang mga barangay official dira although nagka-mention man sikap nga ginpatawag yan naging pasumon sa barangay way nagkaladto sa mga pumuluhi nga apektado kung ginapasumon kamo sa barangay kadto man kamo para mangpanyo kung anong sitwasyon. Amo na naman panugyan ko pero balik-balikan tani Bombo Sol kay ara sa aton sini iya nga layi bisanin ka lang iya magkadto dapat may ara gid sang right of way. In fairness sa mga Flora, naghatag sila sang right of way. No? Ang sa karon, si Montaño naman iya, siya kuno ang latest owner, siya ang nagbakal, diin ang papeles. Ngay gimbakal mo na, dokumentado inang duta nga ginabakal mo. Kagranting for the sake of discussion, bisan gin bakal mo ina kag pribado ina iyang duta sarang ikaw gyapon ara sa aton sini nga layi nga nagakadapat maghatag gid ikaw sang at least 3 meters nga right of way para iya nga maka-access sa public highway. Hindi mo na iya pwede nga gapuson lang dira or himuon mo nga priso ang mga tawo kay ara na sa aton sini nga layi. Na kung hindi na sila karon iya nga mag-comply dira tiyo na best sini nga daan kung may mga kakulangan dira sa katungdanan may salabton ang mga barangay official, no? Pwede iya maka-complain ang aggrieved party, for example sa mga aksibuke, no? Pwede ka mo iya ka-complain sa bahin sa Department of Interior Local Government. Pwede nyo man iya nga makadangop ka mo sa Public Attorney's Office sa sining kaso nyo na dira ka nga ginpangkudala na dira apisar nga wala sang nagakigo siniya karon nga papeles. Makaklaim lang ang isa katawo, no? Nga siyang nagapanag-iya sinang duta, abe sa aton sini nga mga kabombo legal nga nagapanag-iya sang duta kung may titulo siya nga ginauyatan. Pero mientras tanto, no, nga verbal o kung ang kilala ko Pabla Bombosol,
may gipamangkot yang iya sini nga kasilingan niya sino na ditag iya sang duta niyo? Sinya ako ti may titulo ka may dokumento ka nga gapamatod. Nga ikaw nagapanag-iya sang duta ni hambal ya sinya waay kay akon lamang ini nga ginpanubli sa akon sini iya nga mga kaluluhan ng apo na di si Lolo, ako ng apo subong tigin bilin niya ni sakon. Tiyambal sang kilala ko sinya noy ang pagpanag-iya mo sining duta nga wala iya sang nagakaigo nga dokumento or titulo maigo ina sa words of wisdom. Roger, and that Bombo Cham. Na words of wisdom but silingon pinahagi lamang yan sa istorya amo na ang pagpanag-iya mo sa nga duta. Pero hindi but silingon nga halin pa kay lulo mo, no? Imo halin kay lulo mo, ginhatay kay tatay mo, ginpasan tatay mo sa imo. Hindi niabot silingon kag wala nagakaulugan sanding sa aton nga layi nga ikaw yang kapanag-iya sinang duta mintras tanto nga wala ikaw sang ipakita sini nga dokumento nga nagapamatuod nga ikaw ang tag-iya sang duta. Roger, and that Bombo Cham. Nan. Masakit-sakit ini sa bahin iya sa mga barangay official kung mapapatudan nga why nila ginatungdan ila sini nga trabaho dira, why nila ginatungdan ila sini responsibilidad. Kung lang taon mo gani ni Bumbusol, kagamay malang ni nga problema mo, kagamay malang niya nga diferensya, pwede gid niya masitol ni Kap sa ila sini within the barangay. Pero nga naglabot pa iya sa punto nga do kasubong iya nga hindi magpasilabot ang mga barangay official kag suguon pa nila mga pumuluyo dira nga pang-alsahon or pang-kakson ang mga gimbutang na nga kudal sa nasiling ko na blaki agi dira karon abi ang napulo to ka household nga na trap hindi kagwa kay why sila sa ngalagyan kay gimalabagan ilalagyan umagi na bi karon pag-agi nila kita ni Tatay Berting tigis Tatay Berting to kasunod malang yan sa instruction sa iya tili na bo yabe. Tinong magwa sila dahil sa may sityo unas barangay Santa Cruz? Sol? Roger, and that Bombo Cham. Alright. Ini si Bombo Marisol Beñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat gid na Bombo Marisol Beñas sa imo siniiyang follow-up report. Di kabay pa, Kap. Ikaw na natugyan ko na sa imo dira, Kap. No? Maluoy ka sa napulo sini ka mga pamilya dira sa imo man sini nga barangay nga nasakupan mo man, no? Kung nakita nyo or ang blasihan na nakapang punto sina kung waay sa may pakita si mga dokumento nga sila ang nagapanag-iya sang sinang duta kung waay malang sa may ipakita sini iyang dokumento, no? Or titulo abi but silingon waay sa may nagapanag-iya sinang duta na dirakap kag kung pribado man ina sino gani ang nagapanag-iya ti kung waay sa may ipakita dira sa inyo but silingon, no? May posibilidad basi kung duta pa ina sa gobyerno, pero bisan ano pa man na iya may nagapanag-iya kung waay pribado kung hindi, no? Titulado iya ang mga pumuluyo dira nga makaangkon sang right of way nga mayara sang direkta nga access sa public highway. Amo na yang sa layi takap 22 minutos sa nakaligad sa takna sini iya nga launa. Ang Metro Pacific Iloilo Waters ginggisa kuno sa public hearing sa may City Hall or sa may City Council sa aton sini magkabumbo. Abi check naton ang dugang sini nga mga impormasyon kag balita with the Bombo Angel Tan. Sa aton sini magkabumbo kay isa sa mga plano diri karon sa Metro Pacific Iloilo Waters ang pagpasaka man iya sa nga ila sini nga water rate apisar nga ti pur ang ila sini nga serbisyo. No, sa aton sini nga mga tagpalamati. Check ta Bombo Angel, please come in. Gingisa diri Bombo Cham sang Iloilo City Council ang Metro Pacific Iloilo Water kag Metro Iloilo Water District when it comes diri sa ila una nga proposal nga pagpasaka sang ila nga rate increase sa natabo diri nga hearing Bombo Cham kabahin diri ang tanan nga mga komitiba sa bahin sang Iloilo City Council and mostly sang mga konsehal nag-attend para maghatag sang ila nga pamangkot kag last time sa ginpasar nga resolution sang konseho hindi lang water rate diri ang istoryahan or ginistoryahan man subong adlaw kundi ang tanan nga mga problema nga
regarding man diri sa serbisyo sa Metro Pacific Iloilo Water kag ang ilang mga nahimo na according man sa joint venture agreement Bombo Cham kagati diri subong ang kabahin diri sa mga napangplastar nila nga mga supposedly sa joint venture agreement 170 million liters per day kuntani ang i-deliver sang MIWD kag Metro Pacific Iloilo Water kag subong ang supply nila is yara sa 18 million liters per day combined na ini siya na tubig sang Metro Iloilo bulk water kag flow water Bombo Cham kag sa plaster man 30% pa lang sang bilog na syudad sang Iloilo ang na-cover sang ila nga serbisyo kag out of 18 million liters per day nga ni siya ang nagalabot lang sa Iloilo City is 13 million liters per day kag kuntani 100 million liters per day ni Bombo Cham kag ang problema pag diri ginako nila nga hindi man nami or ginako sa Metro Pacific Iloilo Water na hindi nami ang ila nga serbisyo bangod man di sa problema abi sa mga pipes nila kag open man ini sila sa suggestion mismo nga sang konseho nga why not abi nga islan na lang ang ila nga mga linya pero amo nang plastada Bombo Cham mas dako ini siya nga gasto para sa ila nga bahin. As of now ginabulubanta diri nga magalabot sa 900 million pesos ang ila investment para subong nga mga projects nila 2024 kag 2025 kag Bombo Cham kabahin diri sa nagisaman si Councilor Sergi Cabaluna sa Metro Iloilo Water District kung sa diin na istoryan niya diri si Mr. Alfredo Tayo III ang area manager sang Metro Iloilo Water District kag ginhambal niya na do kinadepensahan sang MIWD ang Metro Pacific Iloilo Water nga kuntani regulatory body in sila kag sila ang magasaway sa Metro Pacific Iloilo Water sa mga kakulangan nila hindi nga himuon sila abogado sang Metro Pacific Iloilo Water Bombo Cham pamatian ta diri ang kabahin sa nga pagsabtanayman ni Councilor Sergi Cabaluna kag sa General Manager sa Metro Iloilo Water District na si Mr. Alfredo Tayo III. Just to address the issue sa mga specific CAPEX, in terms of CAPEX, yes. Okay yung performance nila. Okay sila. In terms of OPEX. In terms of OPEX, let us remember that during the last 6 years, they have not increased their water rates. The tariff, sir, you don't have to defend them. Just you're monitoring lang because you're supposed to be public. You're supposed to be with the people. What's your evaluation of their operations and? Yes, admittedly, you don't have to defend that they don't have funds. No, don't be a lawyer for them. I just need you to answer based on your role as a monitoring agency. Say the operations. Yes, sir. Okay. Admittedly, there are gaps that they need to address. Okay. So. Ang second yung role, other than monitoring, no? Sorry, I don't have to understand rushing to this. No? Ang regulatory, because after you monitor and you see matters there, you're supposed to have regulatory powers. Yes. What did you do? Anong mga recommendation nyo sa mga gaps ng ginhambal? Ano pa lang ang so far na-address ninyo? Regulatory-wise. We are supposed to penalize them. May na-penalize na baka during the period of 6 years? Yes, we cannot, Your Honor, because... We cannot or you have not? No, because the commencement of the penalty period as per service contract agreement was extended up to April 15 of 2025 because of the COVID, the force majeure issue that is also provided for in our service contract agreement. So kung may penalization, dito pa after 2025? After, yes. So no regulatory powers and MIWD up to this point? Except on the Molo and Mandurriao area where we have already penalized them. Ano nga penalty ang ginubra nito, sir? Because they were supposedly, Bombo Cham na batian sa mga kabombo natin diri ang kabahin sa nga pagsubtanayman ni Councilor Sergi Cabaluna kan sa General Manager sa nga Metro Iloilo Water District ang kabahin man diri or nag-attend man mismo si Attorney Arlio Nihiroche ang former City Councilor kag siya man ang nagpadala sang sulat sa bayan sa City Council regarding diri sa serbisyo sang Metro Pacific Iloilo Water kag mismo man si Councilor Candice Kupas Bombo Cham nagpahayag man diri sang iya nga pagkatismaya kay di siya man mismo consumer man Bombo Cham kag
hindi ilya manami ang ning serbisyo sa Metro Pacific Iloilo Water. Kaya ang punto diri ni Attorney Arlo ni Roche, nga wala man sang kaso kung magpasaka ini sila sang rate nila, bangod ara man ini siya sa ilang pagsulundan, pero kung tani, justifiable ini Bombocham sa ginahatag nila nga serbisyo diri sa bahin ng Iloilo City. Pamatian ta bala Jel? ang kabahin diri. Bombo Angel, hawidan ta kanay Jel kay may mga importante patabing obligasyon eh. Anyway, padayunon tani karon para maplastar sa bilog ining nag-transpire dira sa public hearing. Thank you so much. Hindi si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Angel Tan. Now, nagkakadapat lang kuno nga magpasaka sila sa ila sining water rate kay for the past 6 years why sila nagpasaka kag tuman kuno kadako na ang gastuhon kung kayuhon ang ila sining tubo. Alam nga rason ba? Oh, nag-joint venture ka mo sa Metro Iloilo Water District. Tapos nag-invest ka mo sa pila ka bilyon to sugid nyo. Tapos subong mambag ka mo nga hindi nyo na makaparan magasto. Gastusan kay tama na ka dako. Pero gusto nyo magpasaka kamuanay para nga ang guwaya sini ang improvement sa inyo siniiya nga service. Bayran pa sang tawo pisar kung tani nga inyo na yaman dato. Sa aton sinimatag palamati. Ti dako gid nga pagpakita lamang nga hindi lamang ang mga favored contractor ang mayara sa nga perfect partnership with Department of Public Works and Highways. Pati iya sa bahin karon sa water distribution facility kag sa ila or water distribution utility kag sang ila siniiyang joint venture sa Metro Pacific Iloilo Waters, nakita taman nga mayara sang perfect partnership man. Why ka mo to gani na mahalan sa pagpundo sa mga board of directors dira nga naggatapos ang ilang termino, mga nag-retire sini nga mga empleyado nga inyo sinigin punduhan para nga baklan sa nga bulawan sini nga singsing ato mga Lord of the Rings yun bla? Why ka mo gani sini iya na mahalan nga hasta 15th month pay sa mga empleyado dira, mga opisyal sa Metro Iloilo Water District, apisar nga tiwan yung ginatungdan ang inyong siningang trabaho, ang mandato sa inyo, why man ka mo na mahalaan sad to? Hindi nyo yung pagkabigon Metro Pacific Iloilo Water kag Metro Iloilo Water District nga lalakip ka mo sa 8 ka beatitudes. Kabalo ka mo kung anong 8 ka beatitudes sa aton siya makabumbo sa Biblia. Blessed are those, blessed are the poor in spirit, blessed are the meek, blessed are they who mourn, blessed are they that hunger and thirst after justice, blessed are the merciful, blessed are the clean of heart, blessed are the peacemakers, blessed are they that suffer. Why ang nalakip sa Beatitudes, Metro Pacific Iloilo Waters, kag Metro Iloilo Water District, nga blessed are those who give for service. Why ka mo na yung malakip? Nga mambag ka mo yung kinanglan nyo magpasaka sang water rate nyo, bisan ang inyo sininga serbisyo, pigado! May mga importante pag kita sininga hilikoton sa aton sininga magpangalagad. That is why nga medyo kulabos kita sa Chimpo. Standby na kamo sa Black Time program nga City Hall in Action. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ora! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man
nga nagapaalam. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo, kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery. Sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapones sang January 1942, nagpakita si Calugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army, rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Ang cabbage o kundi repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Hindi pagbakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina, agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pag sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porson sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso o kun water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kun yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kun tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abuga siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan
nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewey Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupot sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon JM Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. City Hall in action. Mga balita at impormasyon direkta sa Iloilo City Hall sa pagpamuno ni Mayor Jerry Treñas. City Hall in action. Upod sa inyong alagad, former board member Manny Galyan. Ang Pilipinas, launa 41 sa hapon. Mayong hapon naman sa ato sini mga kauturan diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Ilabinigay diri sa 180 ka barangay diri sa syudad sa Iloilo. Subong yang adlaw mga kabiyanan, Lunes na naman ng edisyon sa aton sini palatutunan Honyo 10 2024. Do kada siglang sa mga inadlaw sang sanulang dato nagpitsa 1. Subong yang mga kabiyanan, pizza 10 ta kita. Subong yang adlaw, Lunes nga adlaw mga kabiyanan. Diri sa aton sini palatutunan City Hall in action. Padayon ang kauswagan sa syudad. Litas continue to rise. Iloilo. Live kita sa online media platforms sang Bombo Radio Iloilo, sa Facebook Live, sa YouTube channel, kag Bombo Radio mobile app. Kag pila ka mga dalagko nga mga isyos ka mga balita nga pagabala naton diri sa aton sini palatutunan. Ilabi na gid sa patag sa politika diri sa syudad sa Iloilo. Samtang nagahilapit mga kabyanan ang aton sining filing of certificate of candidacy mga 4 lang ka bulan, kulang-kulang sa 4 ka bulan, maga-file na ang tanan nga mga kandidato, ang magtuyo nga magkandidato asang ilang sini certificate of candidacy sa palaboton nga Oktubre 1 hasta 8 mga kabyanan. Wala na sa ginatawag nga substitution, duha lang ang mga rason kung ay substitute ikaw, napatay ikaw, o kung na-disqualify ikaw. Sa diligid lamang madugay mga kabyanan. Standby, may mga importante kita ng mga bagay. Nga pagkambalan diri sa ato sini palatutunan, nga ini naga-benepisyo gid, kaya makapiktar gid, sa tag sa naton kapag pangabuhi diri sa syudad sing Iloilo,
sa pagpamuno mga kabyanan ni Inday Raisa Triñas. Pamati sa dili lamang madugay ang pila ka mga programa nga para gid sa pumuluyo direkta mismo nga makabenepisyo sa mga kauturan naton mga kabyanan. Una pagambalan naton sa dili lamang madugay ano bala ini ang ining proyekto mga kabyanan ni Inday Raisa Triñas, ang Uswag Negosyo Academy mga kabyanan. Ini para gid sa mga small vendors naton dira sa Central Market, sa supermarket, kag iban pa dira nga mga market diri sa siyudad sing Iloilo, kay manti kampyon ang aton sini nga mga tindahan mga kabyanan. Makabig na naton nga ang standard sini pang internasyonal, pang global standard mga kabyanan. Parehas ang mall ang itsura sa aton sini nga tindahan, mga public market, ilabi na gid ang aton sini nga Central Market, kag subong man ang supermarket mga kabyanan. That is why si Inday Raisa Triñas nagtukod, naghimo sa isa ka matahom nga ideya mga kabyanan nga amoya ang Uswag Negosyo Academy. Sa dili lamang madugay mga kabyanan, mangin kaupod naton si Inday Raisa Triñas sa explain sa sining Uswag Negosyo Academy. Kag sa pihak bagid nga bayan mga kabyanan, hindi lang muna, no? Damo pa nga mga paghanas ang paghiwaton sa mga kauturan naton mga kabyanan. Dira sa Central Market, sa supermarket, kag iban pagid nga mga market diri sa siyudad sing Iloilo, katulad sang Food Safety Manual mga kabyanan. Masyado ni importante. Ginalan kampyon ang aton nga tindahan. International standard ang standard sa aton sini nga mga public market mga kabyanan. Kinanglan mangin safety, mangin matinlo ang aton sini mga balaligya, matinlo ang palibot sa aton sini tindahan. Kay ti ini nasilingta na nga makabig naton mga kabyanan ang standard sa aton public market, makabig naton nga isa ka international or global standard. Kag ang ining mga padihot, mga idea ni Inday Raisa Triñas kung paano i-trainingon ang mga small vendors sa aton sini mga kabyanan nga mga public market, bantugon ini sa bilog nga Pilipinas, perhaps sa bilog nga kalibutan. So kung amoy na mga kabyanan, madamo sa mga bisita naton, mga turista ang magapadulog diri siyudad sa Iloilo, kay manti malapta magyapon nga balita nga lantaon yung lang Iloilo, ang tindahan nila ay sos masyado katinlo, ang negosyo nila, ang balaligyan nila ay masyado kinlo mga kabyanan, kag mga high quality ang ila sini nga mga balaligya, kag ang ila sini mga kiluhan way daya. Importante na mga kabyanan para nga ma-impress naton ang pila naton ka mga kauturan. Kay te ang iban sini nga mga ginikanan, ang mga ama kag amo masulod na ni sa aton nga mga tindahan subong iya ang nagasulod lang dira mga timbang sa puluyan, kay manti lantawon muda ang palibot mga kabyanan sa aton sini nga public market daw ni Mayo. That is why ang Triñas administration mga kabyanan nagtingwa agad nga makayo ini kag mapanami pagid ang ining aton mga public market mga kabyanan. Sa pihak nga bahin, hindi lang amo sina ang aton pagambalan diri sa aton sini palatuntunan. Update naton sa programa, isa ka programa nga mataho mga kabyanan ni Inday Raisa Triñas nga mo yang trabaho ang ilabinagay sa mga solo parents nga ini sila mga kabyanan kitagaan gid sa palangabuyan sa aton nga pinalangga nga Inday Raisa Triñas. Bangod nga ti kabalo naman kamo ginatawa nga solo parent, ini sila mga kabyanan way sang bana, sila lang ang nagapa-eskwela, sila lang ang nagasagod sang ila sining mga kabataan. So ini sila pa idalom sa isa ka training sa ginatawag nga food processing. Ano ginatawag nga food processing mga kabyanan? Ang mga
mga processed food, paghimo sang chorizo na mga muna, no? Kaya gina-process nato nina. Pwede nato nina mahimo nga lokal. Katulad sang longganisa, mga tosino, hamon gani, no? May mga lokal mana nga pagprodukto naton sa hamon. Kag ang siumay ba masado kadahog ni. Ang siumay bisan diin ka lang. Ang mga dalag ko, ang mga palamhawan diri siyudad sing Iloilo. Agaw mga kabiyanan ng siumay. So amo ni ang itudlo sa mga solo parent naton para matagaan sila sang palangabuhian. Para nga makapaeskwela sila sa ila sini nga kabataan, makasagod sila sa ila sini kabataan, makapabistis sila sa ila sini kabataan, pakaon sila sa ila sini nga kabataan. Kay manti, way sang bana, way sang laki, nga sa ila luyo, nga moya ang nagapangita sang kwarta mga kabiyanan para sini sa ila sini nga mga kabataan. Kag hambalan taman ni karon mga kabayanan may jimpo pa kita, no? Isa mang kabatahom nga programa sa idalom sang Triñas Administration. Sa una nagina rasyonan kita mga kabayanan sang tangker kag ginabayran naton subong ya libre nga tubig ginadeliver sa inyo sini nga kabaranggayan diri sa syudad sang Iloilo. Ini kortesiya mga kabayanan sang Triñas Administration. Di kayo mo pa makita sini, libre tubig sang unag na bakal. Subong ya libre tubig. Ti may araman dira nga tangke sa inyo sini nga mga barangay. Dira na idiritso kag i-deliver ang tubig mga kabayanan. Dala lang kamo sang inog salod nyo kag waay asang bayad ina nga sa mga kabayanan sang kuha ninyo sang tubig. Libre ina mga kabayanan. Ginapatigayon nina sa syudad sang Iloilo sa idalom sang Triñas Administration. Now, balik kita mga kabayanan sa kinsiling naton. Ang trabaho kag subong man ang ining uswag negosyo mga kabayanan inday Triñas Uswag Negosyo Academy. Ang pinakanami sini, no? Ang isa man sa pinakanami sini, malawas ang inipanghinlay naton nga amo nga ang mga small vendors naton mga kabayanan, ang mga negosyante sa sulod sang mga tindahan naton mga kabayanan, tagaan kwarta pa, hindi niya ulam, hindi niya 5-6, hindi mo na niya pagbaydan, ihatag lang ni sa ila, sa pagpanikasog mga kabayanan ni Inday Raisa Triñas. Tiding kayo mo pagkitas na, way pagkapwisto, ara ng tanan, ara ng mga manami, kag matahom, nga idea ni Inday Raisa Triñas, the best idea, one of its kind, unique. Hindi mo ni makita sa iban nga mga lugar, diri lang sa syudad sang Iloilo mga kabayanan ang ining idea. Isa ini ka brainchild program ni Inday Raisa Triñas sa idalom sang Triñas Administration para nga bati mapaulo swag man naton, no? Matagaan naton sa bulig, matagaan sa syudad, matagaan bulig ni Inday Raisa nga mabatak-batak man ang ilas ni pagpangabuhi. Hindi lang nga bulabaligya ka lang dira, makabakal ka lang sang bugas dira. Tama na, insakto na. Iniyati, hindi ka na sinaya ka pa eskwela, ganit kabataan mo. Kung may 3 ka, 5 ka kabataan, amat-amat lang sila mag-eskwela. Pero, kung matagaan sila sa dugang ideya mga kabayanan, kinaadman sa patag sa negosyo, matagaan sila sa kapital, dugang mga kabayanan, ang income sa mga dalag ko naton o kung mga small vendors naton diri sa syudad sing Iloilo para ma-flip man ang level sa pagpangabuhi sang aton sini nga mga small vendors. Hindi lamang training, hatagan man sila sang ginsilingta sang dugang nga kapital mga kabayanan ang mga small vendors. Nasilingta na
Nga hindi niya utang, hindi niya loan, hindi niya 5-6. Nga gina pa 5-6 ang iba dira nga di ka nagnikbayad sa nga utang mo dira, no? Ang iba nagpalagyuan nila, pangakroy nila, awayan na lang gani. Niya, hatag lang iniya. Nga duga ka kapital mga kabyanan. Way bayad. Dapat pinagi sa pagpanikasog ni Inday Raisa Triñas mga kabyanan. So ina mga kabyanan, pila ka mga hambalan naton diri sa aton sini pala tuntunan kag-ari sa aton nga linya, no? Si Inday Raisa, ara na gali nag-standby. Si Inday Raisa, mayong hapon, live ka sa Bombo Radio Iloilo. Inday, good afternoon. Yes, good afternoon, Manong Manny, kag sa tanan naton nga tagpalamati sa aton programa diri sa Bombo Radio Iloilo. Pwede mo kita masugiran, Inday Raisa, sa imo sining programa nga Uswag Negosyo, Inday Raisa? Yes, Manong Manny, ang programa naton nga ini nga na conceptualize naton ini mga 2 years ago. Sang nagasugod kita, ginatagan kita assignment ni Mayor Jerry kung paano kita ka bulig para sa aton nga mga merkado. Naisip naton nga since mag-level up ang aton nga mga merkado, i-level up in terms of infrastructure and maparenovate kita sila. Nagpanumdum kita, magparenovate kita kag patahom mo naton ang aton mga sa merkado amuman gyapon. So nangnumdum kita kung paano naton i-level up hindi lang aton merkado ang physical nga infrastruktura pero kaupod ang mga vendors naton sa merkado. Ang aton gani nga Uswag Negosyo Academy naka 10 batch na kita, more than 300 na ang aton nabuligan na napatuon na sa academy naton Manong Manny, no. Ang ilan na nga courses in tunan naton kung anong makadirekta bulig. Parehas kina sa ginambal mo nga mapa-improve man ni ang standard nato sa ila. So ang standard sa ilang pamaligya, may ara kita merchandising nga gintudlo sa ila, may ara display merchandising, accounting, marketing, kag financial literacy. Ang lastly, kung makagraduate sila kaupod sa BDO Foundation, may ara sila 5,000 na bulig para sa mga vendors naton nga nakagraduate kag nagkuha ni isang Uswag Negosyo Academy. As of now, may 300 na kita ka vendors na napagraduate, pulo na ka-batches and ongoing. Ang ato ni Manong Manny nga target kay actually isang pandemic in try tanan ni nga program to kasan o gani do online marketing ang ato na buligan. Pero ini namin nagidi kay academy after sa mga sa merkado naton ginapanumdum naton ng mga SMMEs naton diri sa syudad pwede pagid maka-enroll diri kag kun ano pang kilanlan nila pwede man mabuligan sang academy, especially mga accounting kag financial literacy kay iban paano mabuligan naton sang basic, especially ang mga negosyo. I see. Ang ining Uswag Negosyo Academy, no? Trainingon sila, nason sila, kung paano nila ipalakat ang ilang sining negosyo. Exclusive lang ini sa mga vendors naton, sa mga small vendors, diri sa mga public market naton, Inday Raisa? As of now, Manong Manny, sila gid ang aton target. Pero once nga maubos na sila tanan, i-open tani sa tanan nga mga vendors naton nga interesado para makabulig pagid kita sa mga Ilonggo naton diri sa syudad sang Iloilo. So, sunod sa imo, nabuligan nyo na, nag-graduate na ang mga 300 kabilog, no? Pila ka semana ang inyo sini-training or seminar sinisila sa academy? Lain-lain nga modules, we Manong Manny may 4 sa 5 ka modules. So, depende sa saan o na matapos. I see. So, matahom kag manami nga classes ang programa imo Inday Raisa, no? Kay man direkta gid ini nga nagatudok sa tagipusoon sang mga tawo nga nabuligan sini, no? Kay man sila makabenepisyo sini mo
hindi lang sila makabenepisyo kundi bilog nga pamilya ang makabenepisyo sini. Ang ining food safety manual ano niya? Ang food safety manual iniya additional pagid ni a part na sa modules naton may food handling nga seminar. So ang food safety manual gin naibag-o kita nga partnership with University of the Philippines Visayas. Ginbuligan nila kita mag-create sang manual nga hiligay nun para mas mahapos sa aton mag-train sa aton nga mga vendor sa wet markets naton. Kag aside sini wet market karinderya kag ang aton nga ambulance vendors amo naman ang next naton nga i-train nga do basic food handling kay para mabuligan naton sila sa ilang food safety at labi na gid subong ang Iloilo na recognized as gastronomy city of gastronomy sa UNESCO. Aha. Sang unaya pag sila mo Iloilo batsoy lang no. Subong reklamo na sa mga baligya diri sa aton Inderaysa. Yes, manong mani, subong kung gabi, makita mo, mga plaza naton ginakadtuan, kadamo-damo na gid nga gabaligya. Kag, amo ni nga aton gina-target, kay may ara man kita project na para sa aton mga ambulance vendors, aside buligan sa sila sa ilang kapital sa ilang negosyo, may ara kita bag-o nga additional nga training pagit nga food safety kag food handling para sa ila. Aha. Food safety and food handling, no? Yes. Am I right to say nga ati para nga mangin matinlo kag maayo ang pagpreparar sa ila sini nga mga balaligya Inderaysa? Yes, manang mani kay ang aton gina-target nga diri sa syudad, hindi lang manamit ang aton nga pagkaon, pero safe pa para sa aton nga mga bisita kag mga turista. Oo, kaya importante safe ang mga laswada, mga karne, no? Hindi lang laswa nga ginkualan nila kundi hindi itong mga garden kundi matinlo nga garden na Inderaysa. Oo, tudloan taman sila kung paano mag food safety kag kung paano tindoan ang mga utan nga mas mahapos kag mas kung mabalan mo manong mani ako may background man sa food. Kung mas matinlo ang pagpreparar ta sang food, mas madugay mapanos. Aha. So beneficial man sa mga naganegosyo na kung maayo ang pagpreparar, mas madugay siya mapanos ang mga tudaan naton. Aha. Kinahanglan ang imo sining produkto mga kuan ba lang na tawag bala? Mga high quality gid bala Inderaysa? Hindi man high quality ang ginatawag naton pero gina-improve tagid ang cleanliness kay kung mag-improve kita sa cleanliness mas ma-longer shelf life kag mas maayo para sa tanan ang safety sang pagkaon naton. Labi na gid subong kadamo na gid turista, mga bakasyonista nga kadto di sa syudad kag para man sa mga Ilonggo nga nagakaon sa mga pagkaon diri sa syudad naton. Ako sigurado gigiko Inderaysa sini nga ang ining idea mo, ang lihok mo nga para sa aton nga mga vendor sa central market, supermarket, kay iba pa nga mga market, bantogon gid dinhi, no? Sa bilog nga Pilipinas, sa kamanti malapta man lang ning klase istorya. So insakto na ginambal mo nga bisitahan kita sa pila ka mga kauturan naton halin sa iban nga mga lugar kag ginasugid ang syudad sa Iloilo sa katinlo sa mga tindahan kag kanami sa mga baligya sa mga tindahan. Kay manti makabig naton no nga ang aton sining mga public market, ilibinigid supermarket kag central market makabig naton ini kon maklasify naton as international or global standard Inderaysa. Yes, manong mani amo gid ang aton nga hinahandom no nga ang mga sa merkado naton, ang mga kiosk naton, ang mga kalana naton sa merkado maka at par man sa international standard. Labi na gid nga ang aton nga international nga certification nga nakuha nga ginhatagan kita sa UNESCO Creative City for Gastronomy, ma-improve pagid naton ang standing sa Iloilo nga safety food first para sa mga bisita naton diri nga gakadto sa syudad naton.
Aha, kinamatinlo ang aton nga public market, no? Ang mga komportom naton nila kanang maayo gid, no? Kag isa pa gid nga problema na daling gid sang una nga daw mabudlay solbaron ang kiluhan ni Deraysa. Oo, so do ongoing man naman ng maning aton kay may mga scale man na agin bakal ang aton da nga LEO tag ongoing ang ila pag check up sina. Ay si. So matahom nga programa ni Inday sa Triñas, no? Siguro gin palibugan mo gid ni kung paano nga matagaan sang maayo nga palangabuyan gid, matraining ang mga vendors naton kag mabatak-batak man ang ilang sinipag pangabuhi, hindi lang makabakalag sang bugasan law tama na, no? Kundi magapa-eskwela pa sa ilang kabataan, makabakal pa sang bistis sang ilang kabataan, pasalamatan gini sa imo sang tanan Inderaysa. Amo na gani manong mani no kung magambal kita level up Iloilo ang level up hindi lang merkado naton pero ang tanan nga mga vendors dapat buligan naton paano pagid sila mag-level up sa ilang negosyo pag paano pagid mapasanyag ang ilang negosyo. Aha, I see. Lastly, Inderaysa, no? Mamagot kita sa imo kay isa ini sa matahuman nga programa mo, no? Makabenepisyo gini sa mga single parent, no? Ano nang update sa mga single parent naton katahom sina nga programa Inderaysa? Manong mani kasano to last week nagsugod na kita sang orientation para sa solo parents naton. Kay na gani ka pamati ako sang imo nga hambal. Hindi lang babae, last week ang nagkadto may isa ka solo parent nga lalaki kag naisipan man naton nga magdugang kita programa para sa mga lalaki man nga mga amay nga tindog bilang amay kag iloy sang ilang panimalay kag hatagan taman sila focus kag bulig amo na nga sila sa in time for Father's Month may ara man kita programa para naman sa solo parent kag mga amay naman naton sa aton mga panimalay. I see. I stand corrected, no? Hindi gilamang gali para sa babae ni kundi para man sa lalaki nga mga solo parent Inderaysa. Yes, manong mani. I see. So nano ang training ni sila mga food processing? Lain manong mani no may food processing kita, may ara pagid kita beauty care, may ara pagid ang food processing naton duwa na ka aspect, may fish processing kag may meat processing, tapos may ara kita beauty care, may ara kita sa iban pagid nga skills training kag ang importante sa tanan nga gina-make sure naton nga naka needs assessment, meaning gina-review naton kung anong ila strengths and weaknesses, kag gina-review naton kung anong pwede naton mabulig sila, gina-customize naton ang mga services nga ginaobra naton para sa ila. I see. So hindi lamang gali karne ni kundi hasta isda, no? Abi ko mga longganisa, mga munabla, mga tosino, mga hamon. Damo pagid manong mani may embutido, pagid may smoked fish, pagid may sardines, lain-lain gina-customize naton depende sa market nga nga mga trainees naton depende sa ila gina-customize naton ang mga programa para sa ila. Ang ini gina-mensionar mo no mga embutido ni kag iban patukinang na mensionar mo ini sagap gini ka mga tawo Inderaysa, no? So makahatag dinhi sang dako nga bulig direkta mismo sa mga solo parent kay manti. Yes, mano. Why go ahead. Yes, so okay. Labi na gid, no? Kung may mga fiesta, kung may mga birthday, maka-order ang embutido sa ila. Kag iban pa, kundi mas may ara sila extra income. Hindi ka na maglagaw kundi pagamita, kwarta. Dira mismo sa balay nyo, pwede ka mo maka-income na da? Di ba? Oo. Yes, manaman. I see. So, salamat gid sa imo sining idea nga naisipan. Way ka pagani sa pwesto, ara na dayon, no? Gina-implementar na. How much more kung ara ka na sa pwesto sini Inderaysa?
Siguro manumani natural lang para sa akon kay halin sa una nagabuligid kita kay Mayor Jerry kag nakita ko gid ang iya dedikasyon sa trabaho. So kung ano ang pwede ta mabulig para sa pamuluyo naton sa syudad, kinatingwaan gid naton kay isama lang ang direksyon naton para mabuligan ang mga palangga naton na pamuluyo diri sa syudad sa Iloilo. I see. Salamat gid Inday Raisa, no? Basi may dugang ka pa sa mga kauturan naton, mga pamuluyo naton diri sa syudad sang Iloilo, Inday Raisa. Manumani ang aton trabaho, may ara kita job fair sa June 12 sa SM City Iloilo. May 63 ka companies naman yang available for employment kag more than 3,000 ka trabaho nga available para sa mga pumuluyo sa diri sa syudad. So ginaimbitaran ta gid tanan sa June 12 may Independence Day kita nga job fair. Kadto lang sa SM City Iloilo dalon yung inyong resume para kung gusto ka mo trabaho may ara ng mga kumpanya dito para sa Bauti kwani ang dako ni nga bulig mga 3,000 nga mga trabaho hindi Raisa, no? Yes, manong mani 3,000 jobs halos kada bulan ginatingwaan naton magka-job fair kay para mabuligan naton ang unemployment naton diri sa syudad. Aha, katapusan no may nalipatan lang ko ang bangkot si mo hindi Raisa. Kung mag-training sila, mag-enroll sila sa tong Uswag Negosyo Academy, din sila makadto hindi Raisa. Ang mga sa merkado makadto lang sila sa LEEO office kay dito sila gapa-enroll sa Diina City Hall, local economic nga office ang gahandle sa aton nga mga market dito lang sila kadto kay para makapalista sila. Okay, salamat gid. Raisa, may dugang ka pa? Okay, wahay salamat gid manong mani no kag tanan naton nga tagpalamati sa aton programa diri sa Bombo Radio. Madamo gid nga salamat kag mayong hapon gid sa inyo nga tanan. Inyo nabatian mga kabiyanan si Inday Raisa Triñas. Mga matahom tanan, no? Kag to direkta mismo nga benepisyo kag bulig sa mga kauturan naton ang mga solo parent naton na matagaan sila sang palangabuhian, makasagod sila sa ilang bataan, makapaeskwela sila, makapabayo sila sa ilang sining mga kabataan kay mantiway na partner. Hindi lamang gali ang babaye kundi hasta man ang mga lalaki. Ang may mga banata na kag may mga sawa ni na napuyde. Sulo-sulo lang kag ang yadtong tagaan pagid sang dugang nga kinadman mga kabyanan ang mga vendors naton diri sa syudad sa Iloilo, ang mga small vendors ilabi na gid sa bahin sang Central Market, Supermarket kag tanan nga market diri sa syudad sa Iloilo. Kay manti ang aton sini nga tindahan mga kabyanan, kampyon nga tindahan ginabantog na sa bilog nga kalibutan, sa bilog nga Pilipinas mga kabyanan. Kay ini nga mga tindahan mga kabyanan, ang Central Market, Supermarket, magabig na ton nga maklasify as international or global standard nga klase sang tindahan. Makakumpit sa mga mall diri syudad sing Iloilo. O garing daw lang alang na ginaton sing panahon mga kabyanan diri sa aton sini palatutunan sa masunod nga inadlaw sa Lunes may pila kita ka mga isyos nga pagambalan. Ilabi na gid ang ining maayo nga balita mga kabyanan nga free water distribution diri sa syudad sa Iloilo sa tanan nga barangay mga kabyanan. Ako nagakinahanglan mo sa tubig, dilibiran kamo libre nga tubig mga kabyanan. Diri sa syudad sa Iloilo kag pila ka pagid ka mga isyos ang ining way kabalaslan ang District Engineering Office diri sa syudad sa Iloilo. Dugay nga pagamit kamo sa lugar dira sa opisina, propiedad sa syudad sa Iloilo. Ni pasalamat way gid. Kung way kamo gitukso, way kamo pasalamat, way kamo magpasalamat. Kag ining mga white elephant ninyo nga mga konstruksyon mga kabyanan kanugon na sang kwarta sang tawo ti sa loon ini ni Mayor Jerry Triñas diri sa syudad sa Iloilo. Ang balanta na mga kabyanan sa Huwebes nga adlaw magapanumbalik kita las 9 tob las 9:30 ang takna sa aga sa Huwebes nga adlaw. Ini ang inyo lagad si Manny Galyar, mayad ayad gid ngapon kaninyo nga tanan.
The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers or owners. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 9 to 15, 2024. Ang Elements Band is due to amaze you sa ilang great selection of songs sa Thank God It's Payday. Blasting off alas 6 imadyas ng gabi sa Hunyo 14, Biyernes. Songs that are largely from the past millennium ang saliwat magadominan sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo together with a retro band sa Hunyo 15, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi sa Concert at the Plaza. Sa tion sa musical show na puno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Max kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 16, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga iyapahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sang conflicting countries para madasig nga pagpanumbalik ang global peace. It's the most important event of June kag i-celebrar ini kaupo ng inyo bilog nga pamilya sa Plazuela de Iloilo together with the Frets Band from Bacolod sa Concert at the Plaza Father's Day Edition magasugod alas 6 sa gabi sa June 16 Sunday. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2024. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sa buhok na tukiban sa health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sa environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. O si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akong pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15. As the university celebrates its 120th years of excellence with the theme, A Gift. Viva San Agustin! Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker.
Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nagaproblema ka man wala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bukod sang tuman ka init nga tiyempo? Paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskwelahan. Kinahanglan gid nga hibaluon mo kung saan ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kung sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kung adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power. Pili agid ang tion nga alert. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hi, good afternoon good sa inyo. Happy Monday sa inyo tanan mga kabombo. It's the 10th of June, 2024. This is Tita Regine welcoming you back sa ating pag-updanay liwat. Diri sa kahapon lamang program, Lunes na Lunes. So how did you start your Monday? Medyo nagpanik, medyo ngarag. More ang salaset or more ang late? Sige lang, don't let anybody or anything snatch away your peace. Bow up. Good afternoon, good sa inyo. I hope very peaceful na as of this time. Kalma na ang inyo nga mga tinion and medyo relax na ang mode. Ganing of the night na naman kita sa saning hapon. Let's go back enjoying ang ating mga beautiful stories para sa inyo this afternoon. Salamat sa ating mga letter senders. And may I just again call the attention of Miss Independent. Madam, wala ko pagyapon na receive ang imo nga letter nga gin-request ko. Kung pwede mo nga ma-email, anyway, computerized naman to ang imo nga ginpadala diri. Pwede mo ma-email, ari mamang ato nga email address para nga mabasa ko na. Ano luyag mo? Sa June 12 na ton basahon, kiti Miss Independent, ang imo diri nga code name, basi June 12. Sige ma'am, email mo na ha, so that makita ko siya and then ma-download ko siya. So, paki-email mo sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Right? Para kay Miss Independent din na. And also sa inyo man dira nga luyag man nga mag-share sa inyo nga kahapon lamang. Kag paligid nga, isulat ninyo if waay tsansa nga ma-computerize. Padigyapon na nga masulat ninyo ina. And then, ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Continue smiling. Angayan ka. It becomes you. Welcome sa KLP. This is Tita Regine. Here's our song para sa inyo from Henry Alburo. Ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Good afternoon. Kay rami mang balakid sa iyong daraanan, sadyamang matinik ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong binapasan, huwag kang mag-alinlangan. Kayang-kaya mo yan. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo.
Pinapaiyak ka man ng iyong nararanasan. Huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Huwag kang umatras, huwag kang humito, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Huwag kang umatras, huwag kang humito, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Naghihintay sa'yo. Naghihintay sa'yo. Pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Ang pangarap mo ay naghihintay sa'yo. So, dream big because it's free and aim higher para malabot gid ang gina-dream. 25 minutes after 2 o'clock and here we go na sa ating first story for today on a Monday. Kaupan ninyo sa gihapon, si Tita Regine. Dari sa kahapon lamang program, we have a story coming from Cora, sang Cagayan de Oro. Dear Inday Regine. Mayong hapon lang kanimo kung sa tanan nga katapos ang Bombo Radyo. Ina Regine, tawag lang ako kay Cora, nagaedad 60. Natawo sa Cagayan de Oro City. Nakalabot ako diri sa Iloilo sa nagaedad ako 18 years old. Ari Ina Regine ang akong nga kasaysayan. Ang among nga pangabuhi sa Cagayan de Oro, tama ka miserable. Ang obras ng tatay ko, tricycle driver. Ang nanay ko, gabaligya sang utanon, sa Kogon, Maikit. Bale, 3 kami ka mag-utod. Isa lalaki, 2 kami nga babae. Ang amon balay, ara sa idalom sang taytay. Ana atop amo ang taytay. Ang dingding sari-sari, may plywood, may karton, kag plastic. May isa ka kwarto para sa amon nga 2 sang manghod ko. Ara kami sa tunga sang malapad nga karsada. Isa ka adlaw, samtang galuto ako sang amon panyaga. Gulpi lang ako ginhako sang akong tatay. Dalahikap sang 2 ko kadughan. Kaghalukan sa tangkugo, kag magsiling. Dalaga na gid ang anak ko, kag kagwapa. Nakibot ako kag magsiling. Tay, dulain na inaahaw. Sabat niya, ginalahugan ko lang ikaw, kag ginadalo. Di lang yung pag-imo, aliwatay ang sabat ko. Tita Regina, nugid ako kay nanay. Ang sabat ni nanay. Basta, naumol-umol lang si tatay mo sa imo. Yung tagaan mo mali siya, tatay mo na. So, isa naman ka, bes. Aga, gapaligo ako. Balan mo, Inday, ang tabon sang amon paliguan, kortina na plastic. So, nakita ko, gasinag sa plastic na kortina. May tawo, galingling. Ginhimutaran ko. Si tatay, gauyat sang iya hotdog. Uy, kung balabasyahan sang tubig, nagsinggit siya. Gagin basyahan mo ako. Sini ko gaano ka dira nga, ara ka dira. Sabat niya, bala mo ginakayo ko ang buslot. Basig may maglingling sa imo. Nagipos lang ko, ako Inday, kag mamahaw, tapos diretso ako sa eskwela. Doon hindi kita ko mahimpos. Isa ka bes, namangkot ako sa manghod ko. Kung ginahimuan man siya ni tatay, sabat niya, oo. Ginahikap niya, permi akong puwet, kag magsiling. Nami, analawas mo. Tihambal ko, mag-andam ka. Basi pila ka adlaw, may himuon sa aton.
do may pagkamanyakis na ang tatay ta. So isa ka gabi, hubog si tatay, nagsulod siya, ginpangitaan ni nanay sang iya kinitaan, hambal niya. Do ako na lang tanan, how? Ang kinitaan mo kulang gani sa pahubog kag panahor mo. Kag nanugid ang duwa mo ka bata, nga dalaga, ginamalisyahan mo. Hambal ni nanay. Bata mo ina, ano ka, iro? Sabat niya, ginapalangga ko na sila. Lahog kag angga lang ina. Sila lang? Hambal ni nanay. Nga sila lang ang bata mo? Ang lalaki mo nga bata, wala mo ginaangga. Halong ka. Kung ano matabo sa duha mo kadalaga, preparar ka sang sudlan sang imo ulo nga gamay. Kay utdon ko ina, kay permi ka hubong. Patulugan ko lang ikaw, kag poksion ang ulo mo nga gamay. Grabe, mas nanay mo ba? Inday Regine, wala gid gasabat si tatay kay nanay. Balan mo naman siguro, ang batasan sang waray. Isa ka ugto, samtang nga nagaluto ako sang amon paniugto. Nagabot si tatay, may upod siya, duha ka bataon nga lalaki. Nagistorya sila, nagpabakal sang beer ang duha ka lalaki sa akon. So samtang ga istorya sila, nabatian ko, naghambal ang isa ka lalaki. Kagwapa sang anak mo, lami ang lawas. Pwede na ina siguro. Sabat sang tatay ko, kursunada mo. Sabat sang lalaki, kung sugot ka, may 1.5 ka, pwede duha ka mo. Sabat sang lalaki sa upod niya, di ano pari, okay ka? Nabatian ko pa, Inday Regine. Tapos pa ni Ugto, ambal niya, masulod na siya sa iya kwarto, ambal ni tatay. Sudlon ninyo, ari lang ako diri sa pagbantay. Tapos nagambal pa si tatay, money down. Pagkabati ko, dali ako naglusot sa karton nga dingding, lapos sa highway, kag magdalagan todo, pakadto sa kugon marikit, kag manugid kay nanay. Pagkakita ni nanay, nagkuha siya binial nga sibyaw, ginagatong na sa linaga nga mais. Ginpaupod ako, sakay kami sa tricycle. Pag-abot namon sa amon payag, wala pulo pamangkot, binakol niya si tatay, igo sa agtang. Nakita ko, gakaya-kaya si tatay, may dugo gagwa sa iya ilong. Namangkot kung anong sala niya. Linampusan siya liwat ni nanay. GAGO ka, pati bata mo, ibaliga mo? Tilampusan patani liwat niya. Nagtambag ang duwa ka tawo. Sila naman ang ginlampusan ni nanay. Kagdamo ang dugo sa ilong ni tatay. Gindala nila sa hospital. Halinsad to, daw nabatyagan ko, nga may kaakig si tatay. Nabatian ko pa nga naghahambal siya. May adlaw kagid. So, Inday Regine, nagpensar ako nga maglayas. Aga pa, naghimos ako sa pagtigang sang pamahaw sa duha ko kautod. Wala si tatay. Aga pa nagbiyahe sang iya nga tricycle. Naghimos ako sang akon bayo kay isulod sa plastic bag kag diretso sa pier. Ang tuyo ko, mapa Manila. Pag-abot ko, amuman pag-abot sang barko nga Negros Navigation Pasado. Gapalanaog ang pasahero, dali-dali ako magsaka. Pag-abot ko sa ibabaw, nagpanago ako. Nakita ako sa isa ka crew na mangkot nga ari ka pahaw, wala na pasahero. Tiyang sabat ko, may ginahulat ako, masugat sa akon. Sang gabi, collection sang ticket, nadakpan ako. Naghibi ako. Ginistorya ako sa isa ka opisyal. Nanugid ako, sige ang hibi ko. Naluoy man siguro sa akon. Ginpakaon ako. Tapos ginpabulig ako, panilhig. Pati kasilyas, ginpalimpyuhan sa akon. Naglibog ang ulo ko, kay kung magpa-Manila ako, sukto naman ako. So, nagpanaog ako sa barko. Nadumduman ko, damo ang gapamakal kay nanay nga taga-super. So, nagsakay ako sa tricycle. Pakadto sa supermarket. Taglibot-libot ako, kay basi may kilala ako. Gingutom ako, nagpanyaga ako. Ginkapoy ako,
Nagpungko ako sa isa ka kiosko sang utanon. Sang hambalan ako sang tawo, nga masira na sila. Ginpamangkot niya ako, naghibi naman ako. Naghambal ako, nga naglayas ako, halin sa Cagayan de Oro. Di ano, hindi ka matulog sa sulod sang super? Ay base, tinuntuhan ka sa mga bugoy diri, kagwapa pa sa imo. Balnya mayo pa, magupod ka sa akon. So gindala ako niya sa iya karinderya. Siling niya, diri katulog. Galing aga pa na sila gabugtaw. So pagkaaga, ginabalan ako, nga kung gusto mo, siling niya, bulig ka diri sa ila, libre ang pagkaon. Kung maligo ka, may boathouse dira sa sagwa, magbayad ka 10 pesos. Mga pila ka bulan, nakita nila nga mapisan ako, ginsweldohan ako, 800 pesos ang bulan. Isa ka adlaw, nakibot ako, gulpi lang, may naghakos sa akon nga babayi, gahibi. Naghambal siya nga, anak, nga ang naglayas ka, ano ang naakigan mo? Sabat ko, si tatay, ginadumtan niya ako. May adlaw gid kuno ako. Bal niya nga, ang wala ka manugid sa akon. Dali, upod ka sa akon. Mapauli kita. Wala na si tatay mo. Patay na. Kagdako na ang negosyo ko. Buligan mo ako. May balay na kita. Wala na sa idalom sang taytay. Nagsabat ako, huo, mauna ka lang nay, maapas lang ako. Ang nanugid dili kay nanay, ang suki maniya, nga amo ko. Naghambal siya, nga nagalibog ang yaulo, kay nadula ang subang niya nga bata. Balaan sang December, nagpauli ako sa Cagayan de Oro. Kay daw nasahuan ko ang Iloilo, nagbalik ako. Nakaobra ako sa isa ka mall, nagaedad ako 20 years old. May nangaluyag sa akon, isa man ka negosyante sang utan. Naglisensya ako sa amo ko, naghambal siya, ambot sa imo, hambala si nanay mo. Ginkasal kami sa huwes, masadya man inday kay puro negosyante sang utan ang maninoy kag maninay. Subong, ang obra namon, ganegosyo sang utanon. Gabulante kami kada banwa, kag may bata kami, 4 kabilog. Inday Regine, pasensya lang sang agi ko, may paidalo, may paibabaw, kay ginaagaw sang apo ko ang ballpen, kag bag-ula ako nakasulat sang Malawi. Inday Regine, permi kami kapamati sang imong programa, dala namon ang gamay namon nga radyo sa bulantihan. Inday Regine, ang wala nagasulat si Lolo Dencio, sulat gid o. As a matter of fact, next to your letter is his letter. Di ba? So nanamian kami kag makakadlaw kag makayuhom kay lain siya magsulat. So Inday Regine, salamat sa pagbasa mo sa Malawi ko nga sulat. Kay kabay nga matagaan ka sa maayong alawas, ang imo tagpalamati. Cora, sang Cagayan de Oro City. So diri ka gigilig indala sang imo kapalaran, Cora from Cagayan de Oro City to Iloilo City, Philippines. Wala ni parte man ang tatay mo, no? Patawaron lang sa iyang mga sala. How could a father think of such thing? Ano siyang istorya man? Hinubog lang to? Or basi tutuod, gid man to, no? Imagine, for 1.5, duwa pa sila sa iyang, duwa to kalalaki, no? Mga migoy to, katuntugid, pero kanami. Gina-admire ginata ng mga mother who really came to your rescue. Kag ginaunagid, no? Ang inyong kaluwasan, sang inyong dungog, kag ang pag-protect, kag magpalangka gid sa inyo. Let's hope na before nadula inyong father, naka-realizar man siya, no? Kag nakahinulsol man sang iyang ginsala sa imo. But anyway, I just hope nga ang imo to yang sister ningin maayo man ang iyang kahimtangan, ningin maayo man ang dalagan sa iyang pagpangabuhi, just like you, no? Nga tidua ka mong gintuyo sa inyong father, ikaw naglayas ka pero diri mo nakita ang imong kapalaran.
diri sa syudad sang Iloilo. And now you're doing good, may mga apo na, and nami man, kita ay pakamuliwat sang imong nga mother. So kabay, no, ang imong nga duwa ka mga siblings, isa lalaki, isa ka babae, kaangay mo man, nga nangin maayo man ang plastada sang ilang pagpangabuhi, kag nangin happy man just like you. So thank you so much, Gid, ha? May gamay gali ka mo dira nga radio set sa inyong bulantihan. So hello lang dira sa tanan nga mga nagabaligya sa mga ulutanon, kung ano-ano pa, sa tanan nga mga bulantihan, sa tanan nga mga merkado. Thank you so much, Gid. Ginasakop ka mo ni Cora sa iyang pagpamati sa KLP. Hindi ka mo man, ha? Kabay ka mo man. You'd also find time para nga magsulat man diri sa kahapon lamang program. And speaking of Lolo Dencio, nga daw nanamian ka, Gid, sa mga sulat ni Lolo Dencio, may isa di siya nga letter yung ipadala sa aton kag pagabasahod nato nina sa ating pagpanabalik diri sa kahapon namang program. Kaupo ninyo sa gihapon si Tita Regine. Thank you so much for your letter, Cora, sang Cagayan de Oro City. Magapanabalik kita pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag, nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis o kun whooping cough. Ang mga sintomas ni ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat kag nagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtub duha ka semana. Gani kung nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga chikiting. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most O si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akon pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15 as the university celebrates its 120th years of excellence with the theme A Gift. Viva San Agustin! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga kadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tao. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo, maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran. Time to continue reading to you nga mga very entertaining nga mga istorya diri sa KLP. Ari naman ang next story naton from Lolo Dencio. Ang ginalook forward nyo gid nga istorya halin kay Lolo Dencio. Dear Inday Regine. Mayong hapon lang sa imo kasi tanang yung tagpalamati isang kahapon lamang program. Nakasulat naman ako kay nabatian ko ang istorya ni Toto Subang parte sa cashier. No. Basi gamino postal ang cashier nga ato. Ini Regine, naagyan ko man sa isa ka mall diri sa Haro. Dalan mo inday sang una. May tiyanggi ako.
Kada simana, gapamakal ako. Isa ka bes, na makal ako laban delata, noodles, shampoo, kaghapon. Pag-abot sa iya, ginpang tungtong ko ang dilata sa cashier, no? Kada tanaw niya sang presyo, ginalampos niya, dalawahig. Doon natalupangdan ko. Pay ko labuligan, paglampos sang dilata, dalawahig. Sa kamanya da. Gatalabog. Ginpamulot sang bagger, ginpamangkot ko siya. Ano? Tapos ka na? Ginpamangkot niya ako, di nang imo ID kag buklet. Sabat ko wala, gaawat lang ina, gamay mo lang ginakuha sa porsyento. Ginpamangkot ko siya. Ano gaminoposal ka? Sabat niya, wala Ti nga dumiinit ang ulo mo, gapumulugso ka, ano ginatakaan ka sa obra mo? Kung ginatakaan ka, pauli, kag magtulog. O kung basi bitin ka lang, sang romance, sang bana mo. Hindi pagpaokpi ang customer ninyo, hindi pagdala diri sa obrahan mo, ang problema mo. Isugid ko ikaw sa tag-iya, kilalahay bala kami. Ang iba niya customer, nagsaylo sa iba niya cashier. Binuklas ko sa bagger ang mga ginpamakal ko. Nabatian ko panghambal sang bagger nga na sumalang mo ged ang hindi amo. Isa naman kaadlaw, namakal naman ako. Tama kalaba sang linya. Ang iban ay ginpangbilin na lang nila ang ginpamakal kag magpauli. Kay ang cashier, duha lang kabilog. Naghambal ako sang matunog. Nga wala cashier, ano inaratay sila? Sabat sang isa tay. Break time, nag-break. Ato sagwa, gamarites. Samtang ang customers ninyo gahinulat, ginasilutan ninyo sa pagtindog. Ginasweldohan ka mo, galigoy ka mo. Baw ano pa Inday Regine, kada sulod ko, gambal sila. Ari naman ang magahod. Ari sa butika, kay open sila 24 hours. Aga pa, nagbakal ako sa akong bulong. Di wala ako madala akong ID. Gintanaw ko daw barato ang presyo sang bulong. Nagbalik ako dala ang booklet kag ID. Naghambal ang kabaligya nga tay, wala na stocks. Balkuway na stocks, bagulan na ubos. Tinusinggit ako. Balibad, hindi lang gusto ninyo nga maghatag discount. Andam ka. Isugid ko kamo sa DTI. Subong makadto ako to dayon. Ay maparte. Ari ang halan mo, isugid ko ikaw. Hindi, Regine, ari pagid. Ang manukan, tigatupad ni sila sa butika, nga ginbaklan ko. Aga, nagkadto ako sa akon nga garden. Nagpamunyag. Tibalan mo, hindi, Regine, may garden show kami sa Plaza Sangharo. Tapos ko pamunyag, namahaw ako sa isa ka manukan. Nakita ko, may bihon silang luto sa istante. So nag-order ako, may upod nga pandesal kag kafe. Sang pagtimo ko, nasaburan ko, do panus kag ang pandesal, tama ka hunit. Ginbalik ko kag maghambal. Siling ko, miss, do panus manining bihon ninyo. Sabat sa akon, balaan mo nga panus, ginkaon mo? Ay abaw, Diyos ko. Puto nagsaka ang dugo ko sa sabat niya. Ay ko baladak pa ang paper plates nga may bihon kag isampal sa iya. Ay ala, kag magsiling. Ikaw kaon. Ginsagad ko buyayaw. Nagwa ang ilang supervisor na mangkot kung anong problema. Sabat ko, sa liwat, kung magkuha ka sang cashier, ang nakaagi sa seminar, kag ini manol, kag buki. Panos ang bihon ninyo. Ginbakal ko, basulon pa ako, mabalaan ko kuno panos, maklon ko. Ginakigan siya sa supervisor nila. Inday, doon naluoy man ako sa iya. Kaya iya buhok, damo pa bihon, gatalalapik. Gani go. So nagsorry ako sa iya. Nagambal ako sa liwat. Kung magambal ka, paminsaron mo. Nagsorry man siya sa akon. Hasta na lang diri ang kasuplado ko. Pero sa lugar naman. Salamat, Lolo Dencio.
Ay abaw ate, sa kamya gidlo no. Sa lupuan niya man ang isa ka tawo nga doon di daan ka bati lagting. Ay nako, kung kay sa tuod no, makasalapo kita sa mga tao nga mo sina nga ti gina-expect naton nga ti kung ikaw ang customer nga ti mangin pleasant man sila. Kung may problema man sila, hindi nila pagdaloon dira. Hindi nga sila nga magpinamugso or magsinuplada, no? Kay ti, ikaw yung bakal ka man lang dira. Kung natak-an sila, kay kasabad sa imo or ano man dira, sige hapon dapat, practice sila sa ginatawag nga patience. Kag dapat pleasant at all times and be courteous sa gihapon, no? Sa mga customers. Pero do grabe, gito ya, tinakluban magiging kinsampal magiging isang paper plate na may bihon. Ang babae nga ato, do siguro sala lang gid no ang iya nga pagpanabat sa imo ti nagsanting ang imo nga dulonggan. Ahay. Pero ti mayo man no, nagpasensyahanay man kamo nga duha. Bawo mo gid na no, gani sa mga tendera, sa mga Inablaga tubang sa mga cashier, inang gatubang sa mga customers. We also have to think, no, ngati mga tao man lang ni ang mga customers. And kung kaisa, you forget nga dapat ang problema nyo, hindi ipadalon sa trabaho, ibilin sa balay, and remain courteous at all times. Ang mga customers nga ini, bilang mga tao, no, yung isa, ninda sila, may mga bit na sila, nga burden sa ilang kaugalingon. Nga hindi man magsanting ang dulunggan kung makabati isang hindi amo, dayon man react, siguro, no, may gina-go through man ng mga problema, or ang iban, do hindi man malaba ang pasensya, ti paano na lang na. Kung ang iritasyon sang isa, mag-meet sa iritasyon man sang isa, ti diin ka mo ba pudyuton? Kani kita, no? Always be patient. Practice kita sa ginatawag nga patience. It's a virtue. Kag kung init man ang aton nga ulo, papunggan tagid ang aton nga mga kamot, hindi kita makasala. Sabi ko, kung kaisa, no, ang bata, pwede pa na i-retract, kung ano ato yung ginahambal, pwede kita ka-sorry, pero ti ang pagpatupa, daw hindi na gid, no? Siguro ang iba, hindi lang gid ka pasensya sang malaba, kay ang ilang nga kaugot bala, no? Gusto nila nga ipaupok dayon, gusto nila nga ipagwaon dayon, gani customers and ang mga people nga nagaatubang sa aton, like ang mga cashier, ang ining mga naga-attend sa aton, ang mga nagaulubra dira, no? Bit-bit gid naton dapat every day as we go to work, bit-bit gid naton, no? Ang ining nga mga reminders, be patient, be pleasant. Kagita man nga mga customers, palaba-labaon man nato ng aton nga pasensya. So, reminders, no, sa tanan, customer ka man, o kung ikaw man ang sales lady ka man, or ikaw man ang lalaki dira nga nag-attend sa mga customers, ang tanan madala sa mahinay nga istoryahanay. So, be aware nga ang tagsa sa aton kung kaisa may ara man nga mga modo, no? Kag may ara man nga mga go through or may pinagdadaanan, that's why nga mas manami nga bitbita ang pasensya nga malaba, ang understanding sang feelings sang isa kag isa, ang being compassionate to one another. So walang na Tilo Ludencio. Ay nako lolo. Anyway, I'm sure nga nakasmile naman ang tanan dira nga mga look forward sa mga istorya nga imo ginapang share diri sa aton sa kahapon lamang program. So thank you so much Guido Ludencio. Oo man kalma lang, kalma at all times. Kagasta na lang diri hambal mo yung mga pagkasinoplado. Anyway, salamat Kidlo and keep on sending more stories diri sa KLP. Nag-enjoy ang tanan.
2:58 ang aton nga oras sa inyong mga istorya dira, mga kabombo. Pwedeng paligid nga ma-email na ina, Miss Independent, paki-email man sa imong kauglin nga istorya dira. Paki-email na lang, ma'am, para nga mas mahapos yung mabasa ta dayon ang imong share diri. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung sulat ninyo, kay wala man kamo sa computer, pwede gid nga mapadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Boss, balikay kita with more beautiful stories to be shared with you. Nagahulat na ang inyong mga ginakalangkagan man ng mga dramas every afternoon. Diri sa Bombo Radio, Iloilo, si Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. This has been Tita Regine for today. Balikay kita tomorrow. Maraming salamat sa gihapon ninyo alagad. Kag balikay kita tomorrow. Good afternoon and God bless.